Райсом, дыууын дыккӕгӕм июны, нӕ бӕстӕйы уыдзӕн зӕрдылдарыны ӕмӕ хъыг кӕныны бон. Ӕнустӕм баззад историйы ацы трагикон цау. Уӕд 1940 фыццӕгӕм азы райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Райсом мах мысдзыстӕм хӕсты цӕхӕры йӕ адзал кӕмӕн ӕрцыд, уыдоны нӕмттӕ. Ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, а дуне фашистты дзӕмбытӕй чи скъахта ӕмӕ арв кӕй фӕрцы нӕ баталынг, уыдоны сурӕттӕ. Ницӕимӕ ис абарӕн, нӕ адӕмӕн хъысмӕт цы фыдывзарӕнтӕ ракодта, уымӕн. Фӕлӕ нӕ Фыдыбӕстӕ сӕттын нӕ бакуымдта. 1418 боны знаджы фӕстӕмӕ сырдта йӕ хуыккоммӕ ӕмӕ ӕмӕ йӕ сӕр сисын дӕр нал бауагъта. Дыууын авд милуан адӕймаджы цардӕй бахъахъхъӕдта нӕ сӕрибардзинад. Уымӕн рохгӕнӕн нӕй, ууыл чифӕнды ӕмӕ куыдфӕнды куы архайа, еуӕддӕр. Ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр мах дӕр раздӕхдзыстӕм хӕсты райдайыны темӕмӕ. Уый зӕрхорз. Ӕнӕмаст рӕстӕджытӕ уыл кӕнӕд. Уӕвгӕ, канд историйы бӕрӕггӕнӕнтыл нӕ дзурдзыстӕм. Зӕгъӕм, абонӕй райсоммӕ у хурхӕтӕн. Раст ацы сахат фӕндараст кӕнӕм ӕппӕты даргъдӕр бон ӕмӕ ӕмбӕлӕм ӕппӕты цыбырдӕр ӕхсӕвыл. Иу-цалдӕр боны хур уыдзӕн тӕккӕ бӕрзонддӕр ран арвыл, стӕй йӕхи чысылгай ныллӕгдӕр уадзын райдайдзӕн. Уӕвгӕ, хур зӕгъӕм, фӕлӕ уый йӕ бынаты баззайдзӕн. Ацы фӕзынд баст у зӕххы цыдимӕ хуры алыварс, стӕй нӕ планетӕйы сӕмӕн чысылгай къул кӕнын кӕй райдайы, уыимӕ. Уый руаджы кӕрӕдзийы ивынц канд бонтӕ ӕмӕ ӕхсӕвтӕ нӕ, фӕлӕ ма суанг афӕдзы афонтӕ хурхӕтӕны фӕстӕ фендӕрхуызон вӕййынц ӕрдзы миниуджытӕ дӕр. Бон кӕй цыбырдӕр кӕны, канд ууыл нӕ дзурӕм. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕрд фӕхӕстӕгдӕр вӕййы йӕ тӕмӕнмӕ, температурӕ та фӕбӕрзонддӕр вӕййы. Марадзӕй зӕм ӕрхауынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ай та афтӕ зӕгъыс, мӕ бонӕй-бон бӕрзонддӕр кӕндзӕни. Цӕй, Людӕ, бабыхс, дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр ӕртӕ мӕйы ӕмӕ та нӕ пӕлӕзтӕ кӕрцытӕ бацагурдзыстӕм. Бауырныдта мысдзынӕ ма сырд. Гӕнӕн и, фӕлӕ фӕстӕдӕр. Иугӕр нӕ аизӕры равдыст хӕсты райдайӕнимӕ бабастам, уӕд темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. 95 000 адӕймаджы ацыдысты тохы быдырмӕ Ирыстонӕй, фӕлӕ се рдӕг фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты сӕ райгуырӕн къонатӕм. Сӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ байзӕддӕгтӕ дзы дӕсгай азты кӕй агуырдтой, уыдон дӕр тынг бирӕ сты. Кӕйдӕрты уымӕй кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд амонд фӕци, сӕ хӕстон йӕ мӕлӕт кӕм ссардта ӕмӕ йӕ кӕм баныгӕдтой, уыцы бынат сбӕрӕг. Дӕ загъдау, ахӕм амонд кӕй нӕ фӕци, уыдонӕн та абон дӕр сӕ ныфс нӕ сӕтты. Уымӕн ӕмӕ ныхасӕн баззад хӕст уӕд фӕуыдзӕн, ӕмӕ йӕ фӕстаг амӕттаг йӕ зӕххы хайыл куы сӕмбӕла. Абон нӕм студимӕ ӕрбацыдысты Къарджиаты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Бафӕндыд сӕ хӕстмӕ кӕй афӕндараст кодтой, фӕстӕмӕ сӕ чи нал ссыд, стӕй, хъыгагӕн, чи сыздӕхт, чи сыздӕхт ӕмӕ чи нал ссыд, уыдон нӕмттӕ ӕрӕмбырд кӕнын сӕ бафӕндыд, ахӕм куыст бакӕнын та ӕнцон нӕу, фӕлӕ мыггаджы разӕнгарддӕртӕ зынтӕй нӕ фӕтарстысты. Уӕвгӕ хабӕрттӕ нын бӕлвырддӕр сӕхӕдӕг радзурынмӕ цӕттӕ сты. Нӕ уазджытӕ сты Къарджиаты Константин, хӕстон быцӕуты ветеран ӕмӕ Аслӕмырзаты Къарджиаты Светланӕ, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуырадон-методикон куысты специалист ӕмӕ сын Юра ӕгас цӕуай зӕгъӕм. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фыццаг цы бафӕрсын фӕнды, Светлана Константин, кӕм ӕрцыдис уыцы хъуыды, цӕмӕй уӕ хӕстонты нӕмттӕ сӕфт ма уой ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнат, зӕгъгӕ? Чи уӕ райдайдзӕн? Нӕлгоймаг уӕддӕр нӕлгоймаг. Дӕ хорзӕхӕй, Константин. Бузныг. Мӕнӕ Барбашовы быдыр куы фӕзындис, уӕд адӕм цыдысты, кастысты, алчидӕр дзы йӕхион уыдта. Мах дӕр фӕцыдыстӕм. Хъыгагӕн дзы цалдӕр лӕджы йеддӕмӕ нӕ федтам. Мӕ уӕд мӕнӕ Светлана дӕр, хистӕртӕ дӕр ӕрбадтысты, бауынаффӕ кӕнӕм, бакусӕм. Мӕ сӕ мӕнӕ канд афтид сыгъдӕг ныхасӕй, фӕлӕ гӕххӕтмӕ гӕсгӕ мӕнӕ документально кӕй хонынц, афтӕмӕй сӕ сбӕрӕг кӕнӕм, чи нал ссыдис, чи кӕм фесӕфтис, чи цы бӕсты баззадис. Мӕ йодон кусын байдыдтой фыццаджыдӕр мӕнӕ Светлана, стӕй ма нӕхиуӕттӕ, кӕстӕр фӕсивӕд, Къарджиаты Валерӕ, зӕгъгӕ. Рынчын хъыгдард лӕппу йӕ бон ӕмӕ бирӕ цӕуы, бӕрц цӕуын нӕу, фӕлӕ йӕ компьютеры раджы, йӕ сӕрызонды раджы. Константин, афтӕ бакӕнӕм ме, цӕмӕй феной адӕм дӕр кӕй кой кӕнӕм, режиссер ӕвдисынц нын ӕй Валерий. Валерий, о, уый бацархайдта. Ой, мӕнӕ Светӕй архайынц ермӕ дӕр уыдон уӕртӕ астӕуӕй та уый хистӕр ӕфсымӕр у Афганистаны фӕмардис. Фервӕзын кодта ӕнӕхъӕн взвод. Фӕлӕ йӕхӕдӕг, хъыгагӕн, сӕ фарсмӕ та уый сӕ фыд уыди, уый дӕр ӕфсӕддон лӕг уыди, фыдӕлты афтӕ рахастой. Света, мӕнмӕ гӕсгӕ дын афон у нӕ ныхасмӕ рахизынӕн. Мах бафӕндыди, цӕмӕй нӕ хӕстон адӕм чи ацыди мӕ Хёсты бон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ райсомы бонӕй зындӕр бон дунетыл никуы скӕны, мӕнӕ хӕст райдыдта, зӕгъгӕ. Мӕ хёд Къарджиаты мыггагӕй дӕр сӕ бон кӕмӕн уыди, уыдон ацыдысты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, конечно, се ппӕт нал сыздӕхтысты, чидӕртӕ дзы сыздӕхти. Мӕ чи сыздӕхти, уыдон та уыдысты уойбӕрц уӕздан ӕмӕ сӕ сӕ хабӕрттӕ кӕнын сӕ бон нӕ уыди, уыйбӕрц зын сын уыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дзы кӕйдӕрты зыдтам, список дӕр нӕм уыди Рая Джериханы чызг раджы райдыдта кусын мыггаджы хабӕрттӕ ӕмбырд кӕныныл. Мӕ уыцы список уӕд фидардӕр кӕнӕм, арвыста Валерий Эдмӕ архивтӕм ӕмӕ нын сырвыстой архивтӕй ссардтам ӕмӕ ныртӕккӕ интернеты руаджы ӕнцондӕр агурӕн сты ӕмӕ сын сӕ къамтӕ дӕр кӕмӕн нал ничиуал баззади йӕ фӕстӕ, уыдонӕн сӕ къамтӕ нӕ уыдысты ӕмӕ сӕ ссардта, скодта сын сӕ гӕххӕттытӕ иууылдӕр, чи кӕм хӕцыди, чи кӕм фӕмарди, уыдӕттӕ дӕр ногӕй базыдтам, кӕй нӕ зыдтам, уыдон дӕр. Ӕмӕ нӕ афтӕ бафӕндыди. Бахатыр кӕн, мӕнӕ ныртӕккӕ цы номхыгъдты кой кӕныс, уыдон уыдон сты режиссертыл хорзӕхӕй, махӕн мӕнӕ адон сты. Уыдон чи уыди хӕсты, уыдон сты иууылдӕр мӕ дзы иутӕ сыздӕхтысты, иннӕтӕ нал сыздӕхтысты. Иннӕтӕ та фондз уыдысты, ӕхсӕз партизанты уыдысты ам Ирыстоны партизанты отрядимӕ хӕцыдысты немыцы ныхмӕ, чи дзы ӕргомӕй хӕцыди, чи та уыди внедрен сусӕгӕй. Сусӕгӕй партизантӕ йӕ немыцмӕ ой уыди мӕ фыд. Хӕтӕлдоны уыди партизантӕй немыцмӕ ӕрвыстой, цӕмӕй се хсӕн куыста, тынг ыл баууӕндыдысты немыц. Ӕмӕ бирӕ адӕмы фервӕзын кодта. Дзы иу уыди Зӕнджиаты Валодя ӕмӕ йын ничи зоны. Никӕмӕн ӕй никуы радзырдта. Валодяйы мӕ фыд раласта автоматы бынӕй, немыцаг автоматы бынӕй. Куы рхаудта самолет, уӕд, дам, атахтыстӕм сразу ёрдӕм дыууӕйӕ. Ӕмӕ немыцаг лӕууыди, уже автоматом ныддардта. Капут, дам, уый де ссыгъд, йӕ самолет куыд ӕрхаудта ӕмӕ куыд ныппырх уыдаид, лӕг ууыл ахъуыды кӕнӕд алчидӕр. Без сознания, нӕ ницы ӕмбӕрстай афтӕмӕй. Мӕ йӕм немыцаг лӕууы, мӕ, дам, капут, мӕ йын йӕ автомат, дам, акъуырдтон, никаких капут. Ёй, ёй бӕрц фырнымд адӕймаг уыди, мӕ цалынмӕ Валодя ма уый фӕстӕ фӕцарди, фӕлӕ йӕхӕдӕг цалынмӕ гас уыди, уӕдмӕ йын нӕй. Мӕнӕ йӕ мӕлӕты размӕ мын ӕй афтӕ радзырдта, уымӕ зӕнӕг ой, цӕуылнӕ искуы цӕуылнӕ искуы радзырдтай Валодяйӕн, ой, ӕрдӕм ой, цы дзурон. Фӕлӕ ма Светлана цымыдисагмӕ фӕкаст, ома дӕ фыд немыцаг автомат куы акъуырдта, уӕд немыцаг йӕ хъӕбатырдзинадӕй фӕсыккимӕ дзурын дӕр ницуал бауӕндыди. Немыцаг ницуал загъта, систой адон дыууӕ лӕгӕй Валодяйы медсанчастмӕ сластой. Хердӕм дарддӕр куыд уыди йӕ хъысмӕт, уым ӕз нал базыдтон. Уымӕн ӕмӕ постоянно алы быныдзухӕй кӕмдӕрты хӕсты, уӕд телефонтӕ нӕ уыди кӕрӕдзийы уынӕн. Бинонтӕм цӕуын дӕр йӕ бон нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ немыцы хсӕн куыста ӕмӕ уӕд базыдтаиккой, немыцмӕ гӕрах кодтаиккой. Фӕлӕ ма немыц куы цыдысты уже уӕдӕй плены акодтой семӕ ма до 53-го года или где-то в общем цалынмӕ йын суд скодтой Уралы шахтӕтӕм ӕй кусынмӕ арвыстой ӕмӕ ӕрдӕг мардӕй фистӕгӕй ныххӕццӕ сты Германимӕ. Мӕ уый фӕстӕ уӕд писмо сырвыста хъӕумӕ ӕмӕ мӕ мад ӕрӕмбырд кодта, куыд кӕмӕн баххуыс кодта, куыд уыди хъӕу собрани скодтой мӕ йӕ. Мӕ йегъоды сраст кодтой суды. Гӕххӕтт ӕрӕмбырд кодтой, уӕд рӕстӕджы иртӕккӕ компьютерӕй разрос, фӕлӕ райкомы хицау очереды фӕлӕу, военкоматы очереды фӕлӕу. Мӕ уӕд суӕгъд кодтой мӕ год 53 азы оправдали. Фӕлӕ та уӕддӕр Уралы шахтӕтӕй нӕ рауагътой, хорз кусӕг уыди мӕ фӕстӕмӕ ацыди, мӕ ма иу цалдӕр азы дыууӕ ӕртӕ азы баззади, уым уӕд ссыди. Йе ахӕмтӕ мыггаджы мидӕг ӕмӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтам сӕ къамтӕ, сӕ чи кӕм уыди, Ис нӕм цы уыди. къамтӕ дӕр ӕмӕ режиссертӕ равдисынт нын къамтӕ Ӕмӕ нӕ дӕр. фӕнды, зӕгъон, нӕ фӕндон дӕр нӕ. Хорзӕх Фӕнды нӕ мӕнӕ девятый майы нын, ну, ӕнтысгӕ дӕр нын нал бакодта мӕнӕ баннертыл бакӕнын, мӕнӕ посмотри на их лица, цӕмӕй уымой уый. Фӕлӕ мӕ нӕ афтӕ бафӕндыди, Валерӕй мӕ дзырдтам мах, стӕй ма мӕнӕ нӕ республикӕйы хицау мӕнӕ ацы студийӕ загъта, иу бонӕй, дам ӕй цӕмӕн кӕнӕм, мӕхи хъустӕй йӕ мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон, ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы сӕ цӕуыннӕ ӕвдисӕм уыцы хӕстонты ӕмӕ сӕ алы бон дӕр цӕмӕй уыной. Мӕнӕ афтӕ фӕнды, тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ уыцы къамтӕ бакӕнӕм мӕнӕ мемориал славы или Барбашово поле. Хём цӕмӕй мыггӕгтӕ сӕ хӕстонты бакӕной афтӕ дынджыр баннермӕ. Постоянно дӕр хём мах сын нӕхӕдӕг дӕр кӕсдзыстӕм, кӕм сӕ сӕрфын хъӕудзӕн, кӕм сӕ сыгъдӕг кӕнын, ӕмӕ ссӕудзыстӕм ӕмӕ сӕ базилдзыстӕм. Фӕлӕ нын ахӕм бынат куы аид, уый нӕ тынг фӕнды. Константин, ер абоны онг иугӕр иртасӕн куыст кӕнут, уӕд Къарджиатӕй цал адӕймаджы уыди хӕсты уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ уым уыцы нымӕцтӕ? Цалы базыдтат? лӕджы. 22 лӕджы кӕй базыдта, мӕнӕ кӕй сбӕрӕг кодтой, мӕнӕ амыты канд сыгъдӕг ныхасӕй нӕ, фӕлӕ гӕххӕтмӕ гӕсгӕ. Централон архивӕй гӕххӕттӕ ссыдысты, уыдысты, хӕцыдысты, хион-мӕ хион. Мӕнӕ мӕнӕн мӕ фыдыфыд уыди, кӕй кой ракодта Светлана, уый, Светланайӕн йӕ фыд, мӕнӕн мӕ дедушка, уый къухты, уыдоны къухты схъомыл дӕн. Мӕ Хёсы гӕххӕтт дӕр нӕм ссыдис архивӕй, что по распоряжению, значит, Тавлагирского партизанского отряда был внедрен в, значит, подпольную организацию и выполнял определенные задачи. Какие задачи, как, уырыссагау дзурын, куыд цы фысти, уымӕ гӕсгӕ не рассекречиваются, афтӕ дзы фысти гӕххӕтты дӕр. Ноджыдӕр ма уӕ хӕстонтӕй мӕнӕ дис кӕуыл бакодтат, уӕ зӕрдӕйы чи ахызти, ахӕм цаутӕ кӕй тыххӕй зонут? Уыдис, кӕд ӕмбӕлы Светлана. Ну, гыццыл сывӕллонӕй хъӕумӕ ацыдтӕн, мӕ фыды мад ма ласта ардыгӕй, хӕрзгыццылӕй мӕ уым схъомыл дӕн, мӕнӕ сӕ къухы. Мӕнӕн нӕ нӕ сӕ фыдыфыд, нӕ фыдыфыдӕн, нӕ дедушкӕйӕн йӕ мад чи уыди, уый дӕр ма ӕрыййӕфтон. Ӕмӕ гыццыл сывӕллӕттӕ ӕмӕ мын-иу мӕ фыдымад афтӕ кодта, цума уӕртӕ рудзгуытӕ ӕхгӕддӕрдыгӕй хъӕдын ставнӕтӕ уыдис уӕды рӕстӕджы. Ӕмӕ-иу ацыдтӕн мӕ та ставнӕ сыхгӕ ӕмӕ мын-иу зӕронд ус махӕй дӕттӕ хуыдтам, фӕлӕ Гуассӕ хуынди, нӕ? Мӕ зон, дӕттӕ мӕ зон нӕ уадзы ставнӕтӕ кӕронмӕ хгӕн изӕрмӕ. Изӕрмӕ хинымӕр йӕ сывӕллон цӕмӕй зыдтон. Ӕмӕ мӕ фыдымад чи ӕрбадын кодта ӕмӕ мӕ хъӕбул ма йӕхгӕ. Мӕ зон, цӕуыннӕ талынджы нӕм исчи куы кӕса рудзынгӕй, йӕ лӕппумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕнӕ йӕм сты дыууӕйы, иу дзы йӕ лӕппу у, иннӕ та йӕ фсымӕр, нӕ фыды фсымӕр, ну, йӕ двоюродной фсымӕр. Мӕ дыууӕйӕ дӕр мӕнӕ ныртӕккӕ училищейы МВД чи уыди, уый тагъд курстӕ дзы нӕ уыдис хӕсты рӕстӕджы. Уыдон каст фесты, мӕ сӕ поезды сӕвӕрдтой мӕ Георгиевскы бын сӕ ныппырх кодтой. Мӕ сӕ абон бон дӕр нӕ бон кӕм сты, цы сты, уый нӕ сӕ бон ссарын нӕу, нӕ агурӕм сӕ, фӕлӕ дзы сфысти после окончания Орджоникидзевских курсов офицеров присвоено звание младших лейтенантов и оба направлены для прохождения воинской службы и эшелон разбомбили под Георгиевском. Афтӕ нӕм гӕххӕтт ссыди мӕ гӕсгӕ. Йосы зӕрдӕ ой хъуыды кӕнын. Абон дӕр ма Йосы зӕронд ус-иу тынг зӕронд уыди. Ой ӕхсӕвы дӕр фестӕлфыди, мӕ рудзынгӕй акасти, кӕд мӕ хъӕбул ссыди, зӕгъгӕ. Ахӕм диссӕгтӕ. Зӕгъут-ма, хорзӕхӕй, чиныгыл кусгӕйӕ, чиныг аразгӕйӕ, цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ уӕхи мыггаджы тыххӕй базыдтат? Константин афтӕ зӕгъыс, 22 адӕймаджы уыдысты, нӕ? О, 22. Фӕлӕ, фӕлӕ дзы, зӕгъӕм, мӕнӕ Бӕлвырдӕй гӕххӕттытӕм гӕсгӕ бӕрӕг нӕу, фӕлӕ кӕд мыййаг фылдӕр уыдысты, зӕгъгӕ, ахӕм бӕрӕг ис? Еуыл кусынц. Ӕртӕккӕ куыст цӕуы еуыл, тыххӕй мӕ мӕнӕ куы зон, ацы дыууӕ лӕппуйы дӕр бӕрӕг нӕ уыдысты, куыд цы, фӕлӕ уже архивӕй гӕххӕтты куы ссыдысты, бабӕрӕг сты, Георгиевскы бын сӕ йӕ сӕ ныппырх кодтой мӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай уыдоныл кусынц мӕнӕ Светӕ, Валера, нӕхӕдӕг ер кӕмӕн йӕ бон у, куыд фӕлӕ фылдӕр Светӕ мӕ Валера, уый Валера архивтимӕ кусы, мах та мӕнӕ хиуӕттӕ астӕу, мыггӕгтӕ астӕу, кӕмдӕр, куыддӕр цыдӕртӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕмбырд кӕнӕм. Гагагай куыд фӕзӕгъынц, афтӕ иугай сӕмбырд. Нӕ мыггаджы тыххӕй газеттӕ мын зӕронд газеттӕ радтой хистӕртӕй ма чи уыдон. Ӕмӕ сӕ куы бакастӕн, уӕд зӕгъын ӕй бамбӕрстон. Афтӕ активно цӕмӕн архайын, гены передаются, уымӕн ӕмӕ уыдысты Куырттаты комы Газыбе уыди Куырттаты комы хицау, стӕй та Саукуыдз уыди уым, стӕй та Алыксандр революционертимӕ куыстой. Иууылдӕр ахӕм зындгонд лӕгтӕ уыдысты. Бекызӕйы фехъуыстаиккат, тынг куыста, Гуырдзыстоны уыди хицау. Уӕдӕ кӕстӕртӕй дӕр зонут, Эльбрус Хъаныхъо йӕ фыд уыди хӕсты, хӕстӕй сыздӕхти фӕстӕмӕ ам куы сыздӕхтысты, уӕддӕр архайдтой, цӕмӕй промышленность дӕр, сельский хозяйство дӕр сисой. Алы ран дӕр уыдысты тынг нымад лӕгтӕ. Ӕмӕ зӕгъын, рядоны нӕмттӕ нӕ кӕстӕртӕ куы нӕ зоной ӕмӕ ӕнӕзонгӕйӕ куы баззайой, уӕд уый махӕн хорз раст нӕ уыдзӕни. Мӕхиуыл архайын. Ӕз ма адӕмы хуыздӕр зонын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕ кӕстӕртӕй. Ӕмӕ уый уӕхи мыггагӕй зӕгъыс? О, нӕхи мыггаджы, Къарджиаты мыггаджы чи ма чи уыдис. В общем, архайӕм, цӕмӕй йӕ чиныгыл архайӕм, цӕмӕй йӕ нӕ кӕстӕртӕ зоной, чи уыдысты сӕ хистӕртӕ, куыд куыстой, куыд нымад уыдысты алы ран дӕр, куыд уӕзданӕй, куыд Махиуыл архайӕм, цӕмӕй йӕ нӕ кӕстӕртӕ зоной. Уый, ӕвӕццӕгӕн, Людӕ схонӕн ис чиныгӕн йӕ нысан цы уыдзӕн, уый дӕр, цӕмӕй дарддӕр адӕттат уыцы зонындзинӕдтӕ. Мӕ уый сымах кӕстӕртӕн кӕнут уыцы хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ уӕм уӕ мыггаджы кӕстӕртӕ та цӕмӕй фӕкӕсынц, уӕ цуры ӕрбалӕууынц ӕрмӕнӕ иртасӕн куыстытӕ истӕмӕй уын баххуыс кӕнынц? Кӕстӕртӕ Цыдӕриддӕр мӕнӕ ацы Цас цымыдисаг сын у ацы хъуыддӕгты архайын? Куыд уый зонут, кӕстӕры куы нӕ дӕхимӕ куы нӕ рбахӕстӕг кӕнай ӕмӕ дӕ фарсмӕ куы нӕ рбадын кӕнай, уӕд райсомы бон сӕфгӕ кӕн. Херӕй дӕр уый тыххӕй кӕнӕм, цӕмӕй нӕ зноны бон ӕмӕ райсомы бон кӕрӕдзиуыл баст уыд. Уыдон астӕу та лӕууынц кӕстӕртӕ, нӕ? Ӕмӕ кӕстӕр хъуамӕ махимӕ вӕййынц. Светӕимӕ дӕр, Валерӕимӕ дӕр кӕстӕрты. Равдисӕм ма цӕуы. Иууылдӕр, иууылдӕр сӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сын сӕ бамбарын кодтам, ӕнӕ знонӕй абон нӕй, ӕнӕ знонӕй абон нӕй. Лӕг йӕ амӕлы йӕ ном ын куы ферох кӕнынц, уӕд. Ӕмӕ сын цас фылдӕр сӕ нӕмттӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ цас фылдӕр ӕрмысӕм, уыйбӕрц фылдӕр цӕрдзысты немӕ, нӕ кӕстӕр тутты. Райсомы бон хъуыды кӕнын. Уый цӕй къам у? Мыггаджы дыууын ӕртындӕсӕм азы. Ӕмӕ йом ӕрӕмбырд сты, уже дзы бирӕтӕ нал сты абоны бон. Кӕстӕртимӕ? Уӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бамбӕрстон, ныртӕккӕ ахӕм хъуыды ныффидар вӕййы арӕх Светлана Константиновна, дам, историмӕ уыйас бар, уыйас хъус нал ӕздахынц кӕстӕртӕ, фӕлӕ кӕд сымах раст бамбӕрстон, уӕд сӕ къӕмдзӕстыг не стут сымах уӕхиуӕттӕй? Не стӕм. Не стӕм. Уымӕн ӕмӕ скодтам группӕ мӕнӕ телефоны ӕмӕ нӕм ӕрбаппарынц, ӕрбарвитынц, куыд цы хъӕуы, къамтӕ дӕр ӕрбарвитынц кӕстӕртӕ. Кӕсынц уыцы хабӕрттӕ, цы сын ӕрвитӕм, цы уынынц, уыдоныл архайынц. Ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд та сӕ ӕрбамбырд кӕндзысты. Ахӕм вӕййы ӕмӕ зӕронд къам цыдӕртӕ ма дзы кӕмдӕртӕ уӕд кӕстӕртӕм радт ӕмӕ уыдон арӕхстджындӕр сты компьютерӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Мӕ сын куы рауайы, уӕд ахӕм цин фӕкӕнынц, нӕ мӕнӕ мӕнӕ ма ӕрбакӕсут, куы дзы рауадис цӕгӕй дӕр ма. Уыдонӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Уыдон тынгдӕр ис мах. Мах, фӕлӕ уыдон цин кӕнынц. Алчидӕр дзы афтӕ фӕзӕгъы, ӕрдзист рауайдзӕн, рауайдзӕн, тыхсгӕ ма кӕнут, алкӕй дӕр фӕнды. Константинмӕ дзы кӕд рауайдзӕн? Архайд цӕуы, цалынмӕ мӕнӕ ӕппӕты фӕстаг адӕймаджы не сбӕрӕг кӕнӕм. Мӕнӕ йой ацыдис. Мӕ фесӕфти, мӕ йӕ куы сбӕрӕг уа, йӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, все, иууылдӕр цӕттӕ сты, зӕгъгӕ. Цалынмӕ ӕппӕт фӕстаг адӕймагы не ссарӕм, мӕнӕ Афганистаны хӕстӕй иу лӕппу не ссыди, цалынмӕ йӕ гӕххӕттӕ ссыдысты, йӕ къамтӕ, йӕ иууылдӕр, уӕдмӕ нӕ бон зӕгъын нӕу кӕдмӕ. Цалынмӕ фӕстаджы не ссарӕм, уӕдмӕ архайдзыстӕм. Мах куы нал архайӕм, уӕд та нӕ фӕстӕ цы кӕстӕр и, уыдон та архайдзысты. Тынг стыр хъуыддаг кӕнынц къарджиатӕ. Гӕнӕн и, ӕмӕ ма уӕ ныртӕккӕ уым чи кӕсы, уыдоны сымах бафӕзмынын бафӕнда. Уымӕн ма уый цӕгӕйдӕр стыр хъуыддаг у. Дӕ мыггаджы бынтӕ афтӕ сфӕйлау, ӕмӕ сӕ фӕстӕ чиныг рауадз. Бузныг уын, уыцы куыст кӕй кӕнут, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бантысӕт уын. Бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Рекламӕйы афон ӕрхӕццӕ ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. 1943 азы советон салдӕттӕ Воронеж немыцӕгтӕй куы суӕгъд кодтой, уӕд сӕмбӕлдысты ног зындзинадимӕ. Знаг йӕ фӕстӕ ныууагъта ныгӕд минӕты быдыртӕ. Ӕппӕтӕй фылдӕр уыдысты аэродромы. Афӕдзы бӕрц сапертӕ архайдтой рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ салд сыджыты агурыныл ӕмӕ сӕ скъахыныл. Уырдӕм ӕвӕстиатӕй фӕдзырдтой кинологон службӕйы кусӕг Дина Волкацмӕ йӕ куыдз Джульбарсимӕ. Куыдзӕн уый йӕ фыццаг хӕслӕвӕрд уыди. Раздӕр зӕгъынц, нӕуӕндӕгау кодта, фӕлӕ куы фӕцахуыр ног бынатыл, уӕд рӕмудзӕн иу минутмӕ ссардта. Уый фӕстӕ дыккаг, ӕртыккаг. Ӕртӕ боны фӕстӕ аэродромы фӕзы ныффыстой, минӕтӕ дзы нӕй. Джульбарсӕн йӕ фындз афтӕ хорз куыста, ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕг ссардтаид дыууӕ метры арфӕнӕй баныгӕн хеуӕддӕр. Зӕххыл рӕмудзӕн кӕй ис, уый та 60 метрмӕ ӕмбӕрзта. Джульбарс архайдта Дунайы, Прагӕйы, Венӕйы, Киевы архитектурон объекттӕ минӕтӕй ссӕрибар кӕныны мадзӕлтты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ссардта 7468 минӕйы. Хӕдӕгай бирӕтӕ дзурынц, Джульбарсы 1945 азы Уӕлахизы парады цӕфӕй Сталины кителы кӕй хастой, уый тыххӕй. Фӕлӕ иннӕтӕ та зӕгъынц, гӕнӕн ис ӕмӕ уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ парадӕй ист нывты иу ахӕм ӕвдисӕн дӕр нӕй, зӕгъгӕ. Дызӕрдыг кӕнынц ӕмӕ куыдзӕн ӕфсӕддон хъӕбатырдзинады майдан кӕй радтой, ууыл дӕр. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕнӕаивгӕ у иу хъуыддаг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты куыйтӕ ӕххуыс кодтой советон ӕфсадӕн салдӕтты тохы быдырӕй ласынӕй, адӕмы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ирвӕзын кӕнынӕй. Джульбарсы кой хуымӕтӕджы не скодтам. Иуӕй нӕ фӕндыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты мысӕн бон ӕрхъуыды кӕнын уӕды цаутӕй. Иннӕмӕй та абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кодтой кинологон службӕйы бон. Уӕрӕсейы бӕрӕгбон у ӕрыгон. Ӕххӕст ыл кӕны дыууын азы. Уӕвгӕ та уӕрӕсейаг полицӕ фыццаг хатт куыйты службӕмӕ райста 1906 азы ӕмӕ уый уыди Санкт-Петербурджы. Куыд фӕзӕгъынц, уӕдӕй абонмӕ сӕ службӕ хӕссынц адӕмы ххуысӕн. Йемӕ хайады архайдмӕ нысантыл аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ фӕхуыдтам мидхъуыддӕгты министрады хайады кӕстӕр инспектор, кинолог Сакъиты Батрадзы. Акӕсӕм ӕм. Ӕмӕ ма иунӕгӕй куы аид, нӕ? Дӕ изӕр хорз, Батрадз. Ӕви уӕ изӕр хорз, нӕ? Хъавгӕ ӕрбадӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уымӕн мӕ хуымӕтӕг куыдз нӕу. Люда хионы цӕстӕй нӕм нӕма кӕсы, Нырма нӕма, тынг нӕ хъахъхъӕны. Батрадз, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр кинологон службӕйы куысты дзурӕм, уӕд ууыл бӕлвырддӕр, фӕлӕ мӕнӕ цы уазӕгимӕ нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Алы куыдзӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи истори вӕййы, куыд уӕм ӕрбацыди, куыд уӕм фӕзынди. Ермана, ды кӕимӕ ӕрбацыдтӕ, уый истори та куыд у, службӕйыл куыд фӕзынди? 2010 азы райдыдтон кусын, мӕ фыццаджыдӕр мын радтой ацы куыдз. Мӕ афтӕ абоны бонмӕ йемӕ кусӕм, дыууӕ ахуыры уыдыстӕм Ростовы, город Ростовы, фестӕм ахуыр, стӕй ӕрбацыдыстӕм мӕ абоны бонмӕ ӕркусӕм дыууӕйӕ. Уӕд гыццыл къӕбыла уыдаид, нӕ? Уӕд тынг гыццыл уыди, цыди йыл дыууӕ-ӕртӕ мӕйы афтӕ. Загътой ма нын диссаджы цымыдисаг ном ли ӕмӕ йӕ уыцы номимӕ цӕугӕ уӕм ӕрбакодта. О, уыцы номимӕ кайф хуыйны, мӕ уыцы номимӕ мӕм ӕрбахауди, мӕ йыл нӕ баивтон йӕ ном. Мӕ цӕмӕ схуыдтой, афтӕ бӕрӕг нӕу? Мӕ бӕрӕг нӕу уый уа. Люда цӕуыл хъуыды кӕнын, Герӕй дӕуӕн зӕгъгӕ куы дзырдтаин Батрадз нӕм кӕимӕ ӕрбацыд, уӕд дын ӕй куыд загътаин, Батрадз нӕм кайфимӕ ӕрбацыди, зӕгъгӕ. Цавӕр у уый ацы куыдзӕн йӕ ахаст, йӕ зӕрдӕйы уаг, зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн? Ацы куыдз кусы фӕдыл. Фӕдыл дӕр кусы. Ома смудаг. О, смудаг кусыл. Куыдз у мӕ. Стӕй хер вӕййы мӕ давджытӕ бауромын хъӕуы, мӕ зӕгъӕм, на задержание арӕхдӕр бакусы фылдӕр. Батрадз, зӕгъ-ма, ныр мӕнӕ куыдз йӕ цӕстытӕ радав-бадав кӕны нӕ студийы. Мӕнӕ куы акӕсай, дӕ цӕстытӕ куы ахӕссай, уӕд ӕй фылдӕр йӕ йӕхимӕ сылвасы. Махмӕ тынгдӕр йӕ хъус дары, ӕви уӕртӕ талынгдӕр ран оператортӕ кӕм кусынц, уыцырдӕм йӕ ргом здӕхт у? Махмӕ нӕ кусы. Ацы куыдз алкӕддӕр хъуамӕ йӕ алыварс цыдӕриддӕр цӕуы, уымӕ кӕса, гъӕуай кӕна, стӕй нӕ уарзы хъӕрныхас. Стӕй мӕнмӕ дӕр ӕввахс никӕй уадзы. Федтай? Ӕмӕ ӕрдӕбон ма афтӕ загътай, ӕмӕ йӕ бон ссарын у мӕнӕ фыдгӕнӕджы, нӕ, зӕгъӕм, цавӕрдӕр адӕмы хсӕн. Куыд ӕй базоны, йӕхи кӕдӕмдӕр тоны? Куыд ӕй базоны, фылдӕр кусӕм фӕдмӕ гӕсгӕ, цы тӕфмӕ басмута, уыцы тӕф агуры. Стӕй ӕрвӕййы ма кӕмдӕр змӕстытӕ вӕййы ма дзы тынгдӕр чи фӕхъӕр кӕны, ну, йӕхи ӕвзӕрдӕр чи фӕдары, уый йӕхӕдӕг уже фены мӕ йӕ бауромы. Ӕнцад у, дӕ мах дзӕбӕх бадӕм, нӕ нӕ смӕсты уыдзӕн. Уӕвгӕ, мӕнӕ ныр фестади, фӕгӕпп кодта Батрадз, йӕ бон цас у афтӕ ӕнӕзмӕлгӕ бадын, цас ӕй ис бауромӕн? Кӕсыс, оператортӕ, оператортӕм уӕддӕр йе ргом тынгдӕр здӕхы, нӕ загътон. Афтӕ та ацы куыдзӕн йӕ бон у 5 минутты онг ӕнцад бадын. Фылдӕр нӕ фӕкомы. Нӕ ныхас хъуамӕ уа нӕ сценаримӕ гӕсгӕ нӕ Батрадз иу 10-15 минуты. Уал, мин, уал минутӕй афтӕ ӕнцад баддзӕн, баддзӕн. Нӕ хорз уыд, дарддӕр нӕ ныхас кӕнӕм, нал тыхстын, мӕхинымӕр стыхсын. Зӕгъ-ма, Батрадз, куыдзы сырды ӕнцон у дрессировкӕ скӕнын, ома йӕ сахуыр кӕнын. Куыд рауайы Ересы хъуыддагыл, куыд фӕкусут сымах? Ӕвӕццӕгӕн ын цавӕрдӕр фӕткӕвӕрд и? Алы куыдз дӕр адӕймагӕн куы раттынц кинологӕн, уӕд кинолог куыдзимӕ арвитынц Ростовмӕ. Ростов ма город Егорьевскы нын ис скъолатӕ. Ма уым та ахуыргӕнджытимӕ амонынц куыдзӕн дӕр, стӕй кинологӕн йӕхицӕн дӕр. Сымах дӕр куыдзимӕ вӕййут? О. Ма ахуыргӕнджытӕ сахуыр кӕнынц, куыд растдӕр кусгӕ у, стӕй куыдзмӕ дӕр кӕсынц, куыдз дӕр фенынц, бӕззы куыстӕн, нӕ бӕззы куыстӕн. Афтӕ кусӕм. Батрадз ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, бӕззы ӕви нӕ бӕззы, уый цӕмӕй рабӕрӕг вӕййы? Цавӕрдӕр фӕлварӕнтӕ хъуамӕ радта куыдз дӕр ӕмӕ кӕимӕ уый дӕр? Уый у. Ӕмӕ цы сты уыцы фӕлварӕнтӕ? Уыцы фӕлварӕнтӕ сты, цӕмӕй хстӕй ма тӕрса. Фыццаджыдӕр йӕ ӕнӕниздзинад. Куыдз хъуамӕ уа ӕнӕниз. Фыццаджыдӕр ма уый та йӕм фӕкӕсынц дохтыртӕ, ис нӕм дохтыртӕ махмӕ, ӕмӕ йӕм уыдон ӕркӕсынц, бӕззы, махӕн цӕудзӕни куысты мидӕг ӕви нӕ цӕудзӕн, уымӕ. Дарддӕр та уже ӕркӕсӕм ма чи ахуыр кӕны, уымӕй дӕр йӕхицӕй дӕр тынг бирӕ тынг бирӕ хъуамӕ бакуса йемӕ, цӕмӕй дзы хорз куыдз рауайа ӕмӕ куысты мидӕг хорз куса уый тыххӕй. Мӕ зӕгъӕм, дӕ куыдзмӕ кусын нӕ цӕуы, нӕ йӕ фӕнды, йӕ зӕрдӕйы ахаст нӕ комы, уӕд ын цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй ӕмӕ мадзӕлттӕй ис разӕнгард кӕнӕн ис? Ис, ис, алы куыдзӕн дӕр ис йӕхи уарзон, кӕмӕндӕр хъазӕн, чидӕр хӕрын уарзы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Куыдзы сӕ сайынц. Сайгӕ нӕ, фӕлӕ сын кусынмӕ сӕ сраст кӕнӕм. Ирма хуымӕтӕджы, ӕвӕццӕгӕн сын хуымӕтӕджы хӕринаг дӕр нӕ вӕййы. Нӕхи цӕттӕгӕнгӕйӕ бакаст ӕмӕ сын цавӕрдӕр нутриенттӕ ӕмӕ цыдӕр хабӕрттӕ фӕдӕттын хъӕуы, цӕмӕй куыд уӕ хъӕуы, афтӕ куса ӕмӕ службӕ кӕна. Алыхуызон витаминтӕ дӕр сын дӕттӕм, стӕй сын нӕ куыстӕн ис сӕхи хӕринаг. Мӕ сӕ ёз хӕринагӕй хӕссӕм. Алцы сын хӕрӕн нӕй, алы куыдзӕн нард хӕринаг сын нӕй хӕрӕн. Бирӕ. Ныр ӕм кӕсын ӕмӕ бынтон хӕрзхаст нӕу. Мӕ ацы куыдзтӕ уымӕй хӕрзхастдӕр хъуамӕ ма уой. Батраз, нӕхи цӕттӕгӕнгӕй мах ма адӕмы дӕр бафарстам. Ахӕм фарст сын радтам ӕрфарсты кинологон службӕ нӕ цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Йе рцы хъуыдытӕ загътой нӕ республикӕйы цӕрджытӕм, уымӕ байхъусӕм. Ӕмӕ фӕстӕ дӕумӕ дӕр ӕмӕ мын ацы рӕсугъд куыдзмӕ раздӕхдзыстӕм. Мӕ дӕуӕн дӕр дӕ тас ӕрцӕуа, нӕ? Гӕнӕн и. О, хорзӕхӕй. Куыд ахуыр кӕнын, цӕмӕй хъусой сӕ хицӕуттӕм. Ахуыр сӕ кӕны цӕуылдӕрты. Мӕнӕ уырыссаг ӕвӕйзон военнитӕ чи сты, уыдон, уыдонмӕ дӕр и ахӕм куыйты, куыйтӕ ӕмӕ уыдон кинологтӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц цӕуылдӕрты. Исты стыр хорз бӕрӕгбонтӕ куы вӕййы, ивӕд кинологтӕм фӕжурынч ӕмӕ уыдон сахуыр кӕнынц бӕрӕгбон кӕсы бынаты дженви, цӕмӕй адӕм чи рбацӕуа, уырдӕм уыдонӕн ма ӕдас. Цӕмӕй фыдбылыздзинӕдтӕ агурой. Кинологтӕ хъӕуын цӕмӕй ӕвзӕрдзинадӕй ма сыса ацы горӕты, цӕмӕй ӕвзӕрдзинад чи хъуамӕ сараза, чи хъавы аразын, уыдон ӕрцахсой. Бомбӕтӕ кӕй февӕрынц, уыдон куысты цӕмӕй агурой, цӕмӕй наркотикты тедтӕ ма ралас-балас кӕной границӕйыл, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Хъахъхъӕнын адӕмы. Исты исти куы саразат, ӕрбассӕнч, ӕххуыс кӕнч. Цӕмӕй ӕххуыс кӕной алыхуыз наркотиктӕй, цӕмӕй адӕм ма сӕфой. Исты мадзалтӕ куы вӕййы, уӕд уал фыццаг кинологтӕ ӕрбацӕуынц, цӕмӕй мадзалы нӕ фыдбылызӕй ацӕуа, стӕй кӕм Хуыцау бахизӕд, кӕм наркотиктӕ ссарынц, кӕм цыдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ӕвзӕр хабӕрттӕ ма цӕуа, уый тыххӕй нӕ хъӕуынц кинологтӕ. Люда, мӕ гӕсгӕ, цалынмӕ адӕм ӕппӕлыдысты куыйтӕй, уӕдмӕ нӕ уазӕг дӕр йӕхимӕ рцыди ӕмӕ дзӕбӕх йӕхи ауагъта, уымӕн мӕ рсабыр, абон дзы ӕвзӕрӕй ничи ницы зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Тасдзинад дзы нӕй, уый куы бамбӕрста, уӕд нӕ. Батрадз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, нӕ уый пъӕлицӕйы службӕйы ныртӕккӕ цы нӕ техникон фӕрӕзтӕй иу ахӕм нӕй, нӕ бирӕ цӕмӕйдӕрты ифтонггонд стут, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, техникӕ цавӕр хъуыддӕгты не ййафы мӕнӕ куыдзы? Куыдзы вӕййы хӕр хӕхты вӕййы ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ мах хӕхбӕсты цӕрӕм, афтӕ у. Мӕ хӕр арӕх фесӕфынц, кӕмдӕр сывӕллӕттӕ радзӕгъӕл вӕййынц. Мӕ бирӕ рантӕм бацӕуӕн нӕй техникӕйӕн. Мӕ ахӕм ранты бакусынц куыдзтӕ дӕр, стӕй вӕййы афтӕ мӕ мӕнӕ ныр куыд загътой адӕм, фӕстаг рӕстӕг наркотиктӕ дӕр арӕхдӕр ласынц ацырдӕм. Ма наркотиктыл дӕр кусынц, стӕй хӕцӕнгӕрзтӕ дӕр арӕхдӕр агурынц. Афтӕмӕй сӕ куыст кӕнынц нӕ куыдзтӕ. Батрадз, кӕсын ӕм, уӕддӕр тынг ӕнувыдтыл у дӕ куыдз. Зӕгъ-ма, мӕнӕ уырыссагау афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц характер, зӕгъгӕ, йӕ зӕрдӕйы ахаст, нӕ? Уый дӕр сын алыхуызон вӕййы. Стӕй чи кусы йемӕ, уый уыцы хъуыддагимӕ баст вӕййы, йӕхицӕн равзары, мӕнӕ ацы куыдз мӕнӕн бӕззы, мӕнӕ ацы куыдз та, зӕгъгӕ, мӕ хӕлар никуы суыдзӕн. Куыд фӕзӕгъынц, куыдз, дам, ӕртӕмӕймӕ йӕ хицауӕн йӕ характер райсы. Ага. Мӕ алы куыдз дӕр йӕ хицауы характеры хуызон ын вӕййы йӕ куыдзӕн дӕр. Мӕ куыдзтӕн алы куыдзӕн дӕр ис йӕхи характер. Кӕцыдӕртӕ вӕййынц сабыр куыдзтӕ, кӕцыдӕртӕ та тӕлфаг куыдзтӕ. Батрадз, дӕ куыдз тӕлфаг у. Дӕхиуыл сахуыр афтӕ. Фӕдзы. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, гӕнӕн и ӕмӕ мӕнӕ дӕ куыдзимӕ баст цау, йе та уӕ службӕйын дӕр куыдзимӕ цы цау дӕ зӕрдыл лӕууы, мӕнӕ дӕ дисы цы бафтыдтай, уый цы у, цымӕ уымӕй цымыдисагдӕр байхъусӕн ницӕмӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Дисы мӕ бафтыдта, иу хатт нӕм фӕдзырдтой, афтӕ мӕ баххуыстам нын кӕнут мӕ ӕрбацыдыстӕм ам горӕтгӕрон заводӕй сӕ кусӕн дзаумӕттӕ сын радавтой мӕ уырдӕм бацыдыстӕм мӕ йӕ райста фӕд. Чи радавта, давджыты фӕд райста ӕмӕ райдтам цӕуын йемӕ мӕ иу 500 метрӕй фылдӕр ссыдыстӕм быдырты мӕ стӕй уӕлмӕрд дзы уыди. Мӕ мӕ уӕлмӕрдырдӕм райдта вазын йӕхи. Мӕ уӕлмӕрдтӕм та заборы уыди ахӕм. Кӕм ӕмбӕлди бахизӕн, ахӕм бынат дзы уыди. Мӕ бахызтыстӕм мидӕмӕ, уый уыди хсӕв иу дыууӕ сахаттыл. Бахызтыстӕм мидӕмӕ, цӕуӕм агургӕ мӕ кӕсын ӕм ӕрхуыссыди куыдз. Мӕ куы рхуыссыди, уӕд ӕм баввахс дӕн мӕ ӕркастӕн, цӕуыл ӕрхуыссыди, ай исты куы ссары, уӕд ӕрхуыссы. Или ӕрбады, кӕннод та ӕрхуыссы. Ӕрхуыссыди ме ӕркастӕн мӕ фыццаг нӕ федтон, стӕй лӕмбынӕгдӕр ӕркастӕн мӕ дзы уыцы инструменттӕн сӕ хай уым уыди. Мӕ афтӕмӕй уӕлмӕрдтӕм бахизӕн та уыди камерӕ, ӕмӕ уыцы инструменттӕ та адӕймаг къухӕй нӕ рахастаид. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ камерӕтӕм ӕркастысты, мӕ машинӕйӕн йӕ номыртӕ базыдтой, мӕ уайтагъд ӕй Дарддӕр хъуыддаг йӕхи амыдта. Хорзӕн сӕ бамбӕхстой, нӕ? Кӕс-ма йӕм, йӕ хъустӕ куыд фӕхъил кӕны. Хъусыс ӕй, Людӕ, ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, арв кӕмдӕр нӕры, Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй уый дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ цымыдис кӕны уыцы уынӕр. Ӕрдзон уынӕрӕй тӕрсаг у, нӕ? Нӕ, Ӕппындӕр нӕ тӕрсы. Ӕмӕ нӕ иуӕй-иу куыйтӕ арвынӕрдӕй Нӕдӕр хстӕй тӕрсы, нӕдӕр ницӕмӕй. Тӕрсгӕ нӕ кӕны ницӕмӕй. Бафӕрсӕм ма Сманди Батрадз, йе рдзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ зӕгъыс, мӕ цыдӕр дзаума адавтой, нӕ? Зӕгъӕм, цал боны, цал рӕстӕ, цас рӕстӕджы фӕстӕ йӕ бон нал суыдзӕни фӕд ссарын? Хъуамӕ цас рацӕуа? Хердзы исчи куы уа уыцы фӕдтыл, ӕндӕр искӕй фӕдтӕ куы уа, уӕд зындӕр кусӕн у куыдзӕн. Афтӕ та йӕ бон у мӕ къуырийы фӕстӕ дӕр бакуса. Къуыри, ома уый пӕты фылдӕр. Дыууӕ къуырийы бӕрц, нӕ? Дыууӕ къуырийы бӕрц бакусдзӕни. Бафӕрс рӕстӕг цӕугӕ. Фӕрсгӕ нӕ фӕлӕ Батрадз, зӕгъ-ма, мӕнӕ куыдзӕн фылдӕр йӕ цӕуылӕй сахуыр кӕнай, уыдонӕн ахсджиагдӕр вӕййынц ӕви йӕхи мидӕг цы уырыссагау привычка, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, о, йӕхи мидӕг цӕуыл ахуыр уа, уыдон ахсджиагдӕр сты? Уый та чи ахуыр кӕны, уымӕй Уый дӕр та уымӕй. Уымӕй бӕрӕг кӕнгӕ у. Уый тыххӕй мӕ куыд сахуыр кӕнай куыдзы, афтӕ кусдзӕни. Бирӕтӕ ис ма, йӕ бон хорз кӕй, кӕй бон нӕу хорз раст сахуыр кӕнын куыдзы. Уый та йӕ раст куы сахуыр кӕнай, уӕд дзы цы домӕм, ёй кӕны. Стӕй ма иу фарст цыбырӕй режиссертӕ мын зӕгъынц, рӕстӕг нали-нали, фӕлӕ уӕддӕр кинологтӕ сӕ бон куыд сбӕрӕг кӕнынц? Алы аз дӕр ӕрымбырд вӕййӕм, кӕрӕдзиуыл бацин кӕнӕм. Куыйтӕн уын адджинӕгтӕ вӕййы торт кӕй хонынц, уый? Нӕ, куыцӕн не мбӕлы, не мбӕлы сын адджинаг хӕрын. Ӕгуыстӕй, ӕгуыстӕй мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон нал у ацы куыдзӕн ӕмӕ цы уадзын афон ӕрцыди, нӕ? Батрадз, бузныг уын, тынг ахсджиаг куыст кӕнут ӕмӕ уын бирӕ бантысӕд. Цӕрӕнбон бирӕ. Куыд фӕзӕгъынц, дӕ куыдзы зӕрдӕхудты куыд никуы бацӕуай, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, бузныг. Бузныг уӕ бӕрӕгбонимӕ. О. Бузныг. Абад. Нӕ фӕлӕ диссаг у цӕгӕйдӕр цӕрӕгойтӕ ӕмӕ адӕмы хӕлардзинад. Фӕлӕ сырдтӕй фӕбузныг уӕвын чи зоны, ахӕмтӕм кӕсгӕйӕ та адӕймагӕн уӕвгӕ дӕр дзырдтӕ нал фӕфаг кӕны. Ацы кадртӕ систой Китайы. Кӕсагахсӕг цалдӕр нӕлгоймаджы бамбӕлдысты, ӕндӕр кӕйдӕр хӕстӕ кӕуыл стыхстысты, ахӕм дельфиныл. Куы нӕ раирвӕзтаид уыцы къӕппӕгӕй, уӕд ӕнӕмӕнг амардаид. Нӕлгоймӕгтӕ нӕ фестырзӕрдӕ сты доны цырагыл. Цыбыр рӕстӕгмӕ дельфины йӕ уацарӕй феуӕгъд кодтой ӕмӕ йӕ донмӕ фӕстӕмӕ ауагътой. Уынӕм сӕ ныртӕккӕ, йӕхицӕн аирвӕзын ӕнхъӕл чи нӕ уыд, уыцы цӕрӕгой фырцинӕй кӕсагахсджыты бӕлӕгъы фӕдыл ныййарц. Фӕлӕ сӕ кӕй фӕбузныг, уый йӕ уӕддӕр бафӕндыд ӕххӕстдӕрӕй равдисын. Дельфины ӕваст ӕрбайсӕфт, нылленк кодта доны фӕстӕмӕ ӕмӕ кӕмдӕр арфы иу кӕсаг рацахста, фӕстӕмӕ йӕ ирвӕзынгӕнджытӕм сдавта, афтӕмӕй. Мӕ зӕрдӕйы уаг сын ныр хӕстӕй раргом кодтон, зӕгъгӕ, дельфин ма йӕ ленкгӕнӕгӕй нӕлгоймаджы армытъӕпӕн иу цъыкк фӕкодта ӕмӕ денджызы уылӕнтыл ӕрбайсӕфт. Фӕлӕ не рбайсӕфт рекламӕ, ӕмӕ йын бакӕсӕм, дыууӕ-ӕртӕ минуты йеддӕмӕ нӕу. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ йӕ рӕстӕгыл дарддӕр кӕны йӕ куыст. Кӕмфӕнды ма кусай, цыфӕнды архайд ма кӕнай, уӕддӕр дӕ алы фезмӕлд, дӕ алы къахдзӕф ӕмӕ ми дӕр хъуамӕ пайда хӕссой. Кӕмӕн? Ӕппӕт фыццаг дӕхицӕн, стӕй дӕ алфамбылайӕн. Уыимӕ зиан хъуамӕ ма рхӕссой нӕдӕр удгоймагӕн, нӕдӕр ӕнӕуддзаумайӕн. Ныртӕккӕ уын цы нывтӕ бавдисдзыстӕм, уыдон ууыл дзурӕг сты. Гуыффӕджын машинӕйы хицау ӕнӕ иу ныхас скӕнгӕйӕ экскаваторы шофырӕн бамбарын кодта, цӕмӕй искӕй машинӕйыл ауӕрдын зона. Куыст тагъд-тагъд фӕуыныл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ бӕстон ӕмӕ хорз куыд рауайа, ууыл. Зӕгъӕм, ӕз ын афтӕ кӕсын йӕ фезмӕлдтытӕм, ӕмӕ ӕфсӕйнаг куы сисы, дытимӕ гуыффӕй сындӕггай ӕркалын хъӕуы талф-тулфӕй нӕ, фӕлӕ цыма сындӕггай уый зӕгъинаг уыди. Нӕ уыныс, дам, КАМАЗ де нӕрхъуыды митӕй куыд нызмӕлы, уый, афтӕ ӕмырӕй хъӕр кӕны йӕ кусӕгыл. Ӕвӕццӕгӕн, ацы нӕлгоймаг экскаваторы шофырӕн иумӕ дыууӕ хатты не мбарын кодта, машинӕйы куыд архайгӕ, уый. Фӕлӕ дзы чи бады, уый цыма ӕнӕмӕт у, афтӕ мӕм кӕсы, телефонмӕ исы, мӕгуыр лӕг куыд мӕсты кӕны гъе уый. О, фӕлӕ, Люда, уӕддӕр ацы видео диссаг у, ӕрмӕст фезмӕлдӕй нӕлгоймаг шофырӕн йе ппӕт рӕдыдтытӕ кӕй бамбарын кодта, уымӕй. О, диссаг. Ӕвӕццӕгӕн, алы дӕсныйады кусджытӕ дӕр кӕрӕдзийы ӕнӕныхасӕй бамбарынц, зӕгъӕм, махӕн рӕстӕг куы нӕ фӕфаг кӕнӕм, мын абон куыд уыди, уӕд нӕ, уӕд кӕрӕдзимӕ ацамонӕм, кӕнӕ мын афтӕ рӕстӕг фаг нӕ кӕны, ныхасӕн кӕрон ӕвӕрын, кӕнӕ ма къухтӕ дӕр афтӕ тымбылӕгӕй равдисӕм. Уазӕгмӕ фарс чи ратдзӕн, уымӕй кӕрӕдзи афӕрсӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ де нгуылдзыл афтӕ гыццыл хӕрдмӕ схӕцы ӕмӕ уый мӕнӕ Людӕ уайтагъддӕр бамбары кӕнӕ иу чысыл хъӕрдӕрӕй сулӕф, зӕгъгӕ, афтӕ фӕкӕны. Иурӕ, фӕлӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ не ргом кӕндзыстӕм, фӕлӕ искӕй зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕныны хъуыддаджы та хъӕуы дзурын ӕмӕ амонын ӕнӕрлӕугӕйӕ. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы бизнес-центры фӕсивӕды хсӕн амалхъомдзинад райрӕзын кӕныны гӕнӕнтыл куы фӕдзурынц, уӕд уым дзырд вӕййы паддзах. Уыимӕ ма хъуамӕ ахӕм цымыдисаг ӕвзагӕй пайда кӕной, цӕмӕй ӕрыгон адӕймаджы дзурджытӕ сразӕнгард кӕной архайынмӕ. Ӕмӕ ахӕм ахуыртӕ сарӕзтой ӕрыгон ӕмӕ социалон амалхъом адӕмӕн Дзӕуджыхъӕуы. Абон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕмӕ нӕ уазӕгимӕ ӕрдзурдзыстӕм, цы пайда ӕрхастой, стӕй ӕрыгӕттӕн цас цымыдисаг уыдысты, ууыл. Не мныхасгӕнӕг та у Цӕгат Ирыстоны инжинирингон центры консультант Ӕмбалты Руслан. Руслан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Фӕлӕ раст зӕгъгӕ, цыма ӕртӕккӕ дыргъы кой скӕндзынӕн, афтӕ мӕм фӕкасти. Инжиринг, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕм инжир цыма зӕгъдзынӕн, афтӕ нӕ? Ӕмӕ уымӕй райдайӕм Юройдӕ бафӕрсын фӕнды, цы нысан кӕны уӕддӕр инжирингон? Кӕд гӕнӕн и уӕд, Руслан, бамбарын дын ӕй, кӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй, стӕй махӕн дӕр ма адӕмӕн дӕр. Ныртӕккӕ уын ӕй бамбарын кӕндзынӕн. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, уымӕ куысты мидӕг мах албон уырыссагау кӕй фӕдзурӕм, уый ӕмӕ нӕм чи кӕсы, цӕмӕй уыдон дӕр сӕхицӕн спайда кӕной, нӕ абон фембӕлдӕй иуӕй-иу ныхӕстӕ уырыссагау дзурдзынӕн. Мӕнӕ уыцы инжиниринг чи у, уый мӕнӕ нӕ республикӕйы промышленный производство кӕй хонӕм, уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм. Зӕгъӕм, бизнес-план ныффыссын тыххӕй сӕ бон фылдӕр цӕмӕй бацархайой, ууыл. Уый тыххӕй баххуырсӕм дӕсны специалисттӕ, гӕнӕн емӕ ӕндӕр горӕттӕй дӕр уой. Уыдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ сбӕрӕг кӕнынц уыцы куыстытӕ ӕмӕ фидгӕ та сын кӕнӕм афтӕ фылдӕр мӕнӕ государство 5% та сӕхӕдӕг. Ой, хуымӕтӕг ныхасӕй инжиниринг ой у. Сӕхӕдӕг уый ома чи? Нӕ уый уыцы фарстамӕ аздӕхынмӕ нӕ хъавыдыстӕм, фӕлӕ... Уыцы амалхъомгӕнджытӕ. 5% уыдон фидынц. Ома нӕ республикӕйы амалхъом адӕймӕгтӕ. Нӕ республикӕйы, о. Майер уӕ семинар ахуыртӕ афтӕ схонӕм нӕ фесты абон. Цал адӕймаджы дзы архайдта, ома нӕ фӕнды бамбарын йӕ афӕлгӕст цас уыди, уый ӕмӕ дзы уӕддӕр цы базыдтой, цавӕр пайда дзы рахастой уыцы ӕмбырдӕй? Уыцы семинартӕ ӕрмӕст абон нӕм нӕ уыдысты, афӕдз дӕргъы ӕмӕ Центр «Мой бизнес» ацӕуы бирӕ мӕнӕ ахуыр кӕнынц семинартӕ, мӕнӕ актуалон темӕтыл. Сӕйрагдӕр уый лӕвар бындурыл вӕййынц конд. Мӕнӕ абон та цы семинартӕ нӕ ахӕццӕ сты, уыдон ӕртӕ бон семинартӕ сты. Мӕ уыдон фӕстӕ сӕ хъусджытӕн сын раттӕм сертификаттӕ. Уыцы сертификаттӕй сӕ бон спайда кӕнын вӕййы, мӕнӕ гранттӕм куы бадӕттынц, уӕд сын иозгӕххӕтт уымӕй спайда кӕнын у сӕ бон. Ӕрыгӕттӕ уыдысты, раст ӕй бамбӕрстам? О, ӕрыгӕттӕ. Ӕрыгӕттӕ дӕр стӕй, куыд ӕй зӕгъон, хуымӕтӕг адӕм дӕр дзы вӕййы, стӕй адӕм дӕр амалхъомдзинадыл фӕндагыл чи лӕууы, ахӕмтӕ дӕр дзы вӕййы. Руслан, зӕгъ-ма, мӕнӕ ныртӕккӕйы уавӕрты, ӕхсӕнадон-политикон уавӕрты куы райсӕм, зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, нӕ нӕ бӕстӕ, нӕ паддзахад цы уавӕрты бахауди, уый, стӕй цы куыст кӕны, уый дӕр. Ӕмӕ мыййаг амалхъомдзинадмӕ кӕй фӕнды бавналын, ахӕм фӕсивӕды зӕрдӕ нӕ фӕсаст кӕнӕ ӕнӕныфс нӕ фесты уыцы уавӕртӕм кӕсгӕйӕ, куы ницы нын дзы рауайа, зӕгъгӕ, дӕхи хатдзӕгтӕ, дӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ зӕгъынмӕ хъавтӕн, Ермӕ мӕ куыд кӕсы, афтӕ. Ермӕ, куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕ ӕргон адӕймаг цӕмӕй йӕ бамбара, цӕуыл архайа, мӕнӕ цы йӕ фӕнды? Цы йӕ фӕнды, уый, куыд ӕй зӕгъон, йӕ зонындзинӕдтӕ хъуамӕ спарахат кӕна, мӕнӕ йӕ информаци дӕр сбирӕ кӕна, мӕнӕ стӕй йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы фылдӕр, йӕ цин рауадаид, иууыл архайын хъӕуы. Мӕ йӕ зӕгъӕм, махмӕ куы рбацӕуа, мӕ центр мой бизнесмӕ, уӕд ын йӕ алы къахдзӕф дӕр бацамондзыстӕм. Кӕд гӕнӕн и Люда, уӕд бахатыр кӕн. Цӕмӕ дӕ бафарстон, Руслан, уыцы хъуыддагӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ма кӕс, ныртӕккӕ фӕзынди информацион агентадты уыцы хъусынгӕнинаг Цӕгат-Атлантикон альянсы сӕрдар Столтенберг афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, Китайы ныхмӕ нӕ бон у сфидар кӕнын санкцитӕ, Уӕрӕсемӕ хорз цӕстӕй кӕй кӕсынц ӕмӕ сын хӕлар ахастытӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Сты цалдӕр, ӕрмӕст йӕхи номӕй нӕ дзуры, фӕлӕ цалдӕр паддзахады номӕй загъта ахӕм ныхӕстӕ, ома, дам, сын сӕ базарад Китаймӕ Уӕрӕсейӕн хъӕуы фӕкъаддӕр кӕнын. Ӕмӕ та уый дӕр куыддӕртӕй-куыддӕртӕй, фӕлӕ бӕрӕг дардзӕн амалхъомдзинадыл мӕнмӕ гӕсгӕ. Люда, бахатыр кӕн. О, фӕстӕмӕ раздӕхӕм уӕд нӕ фарстмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, зӕгъӕм, ӕрыгон адӕймагон бацыди, фӕнды йӕ амалхъомдзинады фӕндагыл ӕрлӕууын, фӕлӕ кӕцы къабазмӕ ӕмӕ кӕцы хаймӕ аздӕха, йе ргом уый нӕ зоны. Сымахӕн цӕмӕй баххуыс кӕндзыстут? Мӕнӕ ӕппындӕр ӕй не мбарын, кӕм мын рауайдзӕн, цы мӕ фӕнды, ой, фӕлӕ мӕ фӕнды амалхъом адӕймаг суӕвын. Мӕнӕ гыццыл раздӕр куыд загътон, махмӕ ӕрбацӕуӕд, бизнес-идея кӕй хонынц, уый дӕр ын бацамондзыстӕм. Мӕнӕ йӕ фыццаг къахдзӕф нӕ, мӕнӕ регистраци чи у, хъалондзинад хуыздӕр цы хуызы фидын хъӕуы, уый дӕр ын бацамондзыстӕм. Уырыссагау та зӕгъон, юридическое сопровождение. Уыцы хъуыддӕгтӕ алцыдӕр сын бацамондзысты ӕмӕ бизнес-план ныффыссын. Амалхъомдзинадыл куы слӕууай, уыцы гӕххӕтт сӕйрагдӕр у. Ӕмӕ сын уыдӕттӕ уыцы хъуыддӕгтӕ алцыдӕр хӕхтӕй уӕлдай кӕнын лӕвар бындурыл фӕкӕнӕм мах. Мӕ зӕгъӕм, мӕн фӕнды сапӕттӕ уадзын, нӕ ныхасӕн. Иу сапӕттӕ уадзын, зӕгъӕм, хӕрздӕфгӕнӕг. Иурӕй та фӕнды дзаумӕттӕ хуыйын. Уӕд, фӕлӕ сымах цавӕрдӕр гӕнӕнимӕ тестты фӕрцы, гӕнӕн ис йемӕ ныхасгӕнгӕйӕ, мӕ загътат, нӕ алиуды дӕуӕн, уый дӕ бон нӕ бауыдзӕн, нӕ дын рапарахат уыдзӕни уыцы куыст. Фӕлтау мӕнӕ йӕмӕ бавнал. Ахӕм хабӕрттӕ уӕм вӕййы? Уый та дын афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕ. Ер кӕд дӕхи зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ дын ӕй агуры дӕ зӕрдӕ ӕмӕ уыцы куыст дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ дын чи цыфӕндӕр куы дзура, дӕхӕдӕг ӕй цалынмӕ нӕ афӕлварай, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы Ницы мӕ бауромдзӕн. Хъуамӕ дӕ ма урома, фӕлӕ иннӕ адӕммӕ дӕр кӕсын фӕхъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд мӕнӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг, иу чиныг уын бацамондзынӕн, мӕ се ппӕтӕн дӕр мӕнӕ амалхъомдзинады фӕндагыл кӕй фӕнды слӕууын, куыд ӕй зӕгъон, уырыссагау та зӕгъдзынӕн, это основа Карл Маркс «Капитал». А так, уымӕй дарддӕр та архайын хъӕуы. Руслан, мӕнӕ Людӕйы хъуыды адарддӕргӕнгӕ, стӕй дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай ӕрдӕбон, бизнес-идея кӕй хонынц, уый афтӕ зӕгъыс, уӕ бон у адӕймаджы размӕ рахӕссын, фӕлӕ, зӕгъӕм, иу йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, иннӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, афтӕмӕй баисты, ӕппындӕр йӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ фӕцыд, ахӕм идеятӕ, сымах ын кӕй хӕссут, уый, уӕд цы бауыдзӕн? Афӕндараст ӕй кӕндзыстут ӕви цы? Фӕндарастӕй куыд акӕнӕм, адӕймаг нӕм куы цӕуа, уӕд ӕй мах ницы хуызты афӕндараст кӕнӕм. Уый бӕрц дӕр нӕм цӕуӕд, махӕн уый у ӕхсызгон адӕймаг. Ома дӕ ницы пайда уыдзӕни, махмӕ дӕ ницы бар хъуамӕ дарай ӕмӕ ацу. Нӕ хъӕуы къуылымпы кӕнынмӕ ма афтӕ кӕс, кӕд зӕрдӕйӕ агур мӕнӕ амуахъомдзинады фӕндагыл цӕуын царды мидӕг, уӕд хъуамӕ фӕлварай мӕнӕ куы ркӕсай мӕнӕ зӕххы къорийыл мӕнӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм дзы чи схызти, уыдоны дӕнцӕгтӕм гӕсгӕ нӕ, уӕд уыдоны истори куы бацӕ, куы ркӕсай, куыд сын уыди ӕмӕ уыдоны куыд къуылымпы кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ хъусын нӕ хъӕуы ӕмӕ фӕлварын ӕмӕ архайын уыцы фӕндагыл. Кӕд дын ӕй дӕ зӕрдӕ агуры, уӕд мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Руслан, иу гыццыл фарст ма. Дӕхӕдӕг уыцы фӕндагыл рацыдтӕ? Мӕхӕдӕг нырма нӕ рацыдтӕн, хъавын, мӕнӕ куыдӕй фӕдзурынц, мӕнӕ къуырисӕрӕй райдайдзынӕн, зӕгъгӕ. Кӕцы уый бӕрӕг нӕма у, нӕ? Ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн уый дӕр зӕгъын ӕмбӕлы, мӕнӕ ӕрмӕст фӕлӕ растӕй куыд зӕгъон, Цӕгат Кавказон хӕххон металлургон институт дӕр ма кусын ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ дыууӕ ранмӕ куыст иумӕ кӕнынмӕ. Ам дӕр сывӕллӕттимӕ архайын, уым дӕр мӕ мӕнӕ афтӕ куыддӕр мӕ... Рӕстӕг нӕмай. Рӕстӕг нӕмай, фӕлӕ хъуыдытӕй о. Фӕстаг рӕстӕг фӕсивӕдӕн се ргом амалхъомдзинадмӕ тынгдӕр здӕхт у ӕви куыд дӕм кӕсы дӕумӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынгдӕр здӕхт сын уый тыххӕй ма мӕнӕ куыд загътон, институт кусӕг дӕр нӕ дӕн ӕмӕ уым дӕр сывӕллӕттимӕ кусын ӕмӕ сӕ уынын сӕ бӕллицтӕ, сӕ хъуыдытӕ, цӕуыл хъуыды фӕкӕнынц ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ у ныртӕккӕйы фӕсивӕд амалхъомдзинадмӕ тынгдӕр здӕхт сты. Майрёсы дӕ студенттӕй, зӕгъӕм, кӕй фӕнды бакусын, уыдонӕй афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй гӕсгӕ цал процентӕн рауайы сӕ бӕллиц сӕ къухы цал процентӕн бафты? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм анализ нӕ кодтон, фӕлӕ кӕй бафӕнды, мӕнӕ мӕнӕн дӕр мӕ бон цы вӕййы, уый сын бацамонын, куыд хъӕуы, цы хъӕуы мӕ. Зӕгъӕм, уӕддӕр алы фӕндзӕм адӕймагӕн дӕр, алы дӕсӕмӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн къаддӕр, фӕлӕ мӕнӕ алы группӕйы дӕр мӕ бон у рабӕрӕг кӕнын иу, дыууӕ ӕмӕ группӕтӕ та алыхуызон вӕййынц, фӕлӕ дзы мӕнӕ йӕ фӕндаг амалхъомдзинадыл чи сбӕрӕг кӕны, уый мӕ сын цыдӕртӕ рауайы. Ода Юра, ӕвӕццӕгӕн, ӕрфарстмӕ байхъусӕм? Ӕрфарстмӕ байхъусӕм, уымӕн ӕмӕ адӕмы дӕр афӕрстытӕ кодтам, зӕгъын, уыдон та цымӕ цы цӕстӕй кӕсынц. Ӕмӕ сӕм радтам хӕрзхуымӕтӕг фарст. Цы дзуаппытӕ радтой, уый ӕртӕккӕ фехъусдзыстӕм. Фарст та уыди ахӕм: Ирыстоны амалхъомдзинады куыст райдайын ӕнцон у ӕви зын? Бакӕсӕм ма сӕм. Афтӕ искӕй хӕццӕ куы уай, чи дын феххуыс кӕна, уыдон цы у? Зын у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ӕхца дӕр хъӕуы, ӕхца цъус и адӕммӕ, фӕлӕ куыд ӕфӕнда, уӕд алцыдӕр гӕнӕн ис аразын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцон у, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сӕртӕ ис ӕмӕ нырма республикӕйы нӕй. Куыд дӕ бафӕнда, уӕд алцыдӕр ӕнцон вӕййы. Главное, дам, желание иуӕн дӕр алцыдӕр уыдзӕн ӕнцон. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын у, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр аразгӕ у хцайӕ. Мӕ Ирыстоны ахӕм фадӕттӕ, хъыгагӕн, нӕй. Мӕнӕн сын нӕ взинц. Цӕуылнӕ? Мӕнмӕ, мӕнмӕ энерги бирӕ и, мӕнмӕ хъарудзинад бирӕ ис, ӕрбакӕнджынӕн цыбыр рӕстӕгмӕ. Алыхуызон фарстытӕ уыдысты, федтам сӕ. Мӕ ныр ӕрфарсты фӕдыл куыд фӕдзурынц, афтӕ куыд дӕм кӕсы, Руслан, ныртӕккӕ амалхъомдзинад райрӕзын кӕныны Ирыстоны кӕцы къабазы хуыздӕр уаид? Ернӕм мын афтӕ зӕгъӕм, уӕддӕр ӕнӕвнӕлд, ӕнӕхӕрд кой кӕнын райдыдта. Ӕнӕвнӕлд, ӕнӕхӕрд къабазы исмӕ кӕцы уыд, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ рафтау, ну, куыд та зӕгъон, уырыссаг ныхас та ӕфтаудзынӕн перспективный на направление. Уый мӕнӕ ныртӕккӕ нын туризм у, рестораны куыст, фӕлӕ уӕддӕр ма афтӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ суа, цы куыст кӕны, уый. Мӕнӕ бонӕй куы райхъал уа ӕмӕ мӕ зӕрдиагӕй йӕ куыстмӕ цӕмӕй цӕуа, мӕ куысты мидӕг та. Мӕнӕн хуыздӕр цы уайы. О, уый бамбӕрстам, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ хъуыды кӕныс, мӕнӕ ма кӕс Ирыстоны, мӕнӕ йӕ ацы хъуыддагыл куы бакусиккой, фӕлӕ йыл нӕ кусынц. Ахӕм хъуыддаг нӕм и, ахӕм къабаз нӕм и фӕндаг. Ӕви ӕппӕтыл дӕр аххӕссыдысты нырма? Ӕппӕтыл дӕр нӕ. Уый Уӕ фарстатӕ зынӕйдӕр зындӕрӕй зындӕр кӕнынц. Руслан, рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ма тыхсы ууыл. Нӕ, мӕ бӕлвырд дзуапп раттын нӕу мӕ бон уыцы фарстайыл. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг ахъуыды кӕндзӕн. Йӕхӕдӕг йӕ мӕнӕ, куыд ӕй зӕгъон, Йӕ зӕрдӕ цӕмӕ? Йӕ зӕрдӕ цы, йӕ зылд акаст мын афтӕ Аракс-бакс кӕнын хъӕуы мӕ ссардзӕн йе мӕнмӕ гӕсгӕ амалхъомдзинады фӕндагыл чи слӕууы, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, это абоны туризм у, мӕнӕ рестораны бизнес, мӕ рӕсугъддзинады куысттӕ. Афтӕмӕй мӕнӕ нӕ гыццыл размӕ, мӕнӕ нӕ студимӕ чи уыди, куыдзимӕ, мӕнӕ куысты ракӕнын табуафси, ахӕм куыст мӕнмӕ гӕсгӕ нырма нӕ Ирыстоны. Кӕнӕ сӕ чи лвыны, уыдон дӕр. Лвынгӕ нӕ ӕмӕ нӕ. Кӕдӕм сӕ ракӕнын? Мӕнӕ Равдыстытӕ сын аразын ӕви? Ӕвдыстытӕ нӕ ӕмӕ нӕ прогулка кӕнын мӕнӕ. Атезгъо кӕнын куыйтимӕ. Ахӕм бынӕттӕ нӕм нӕй ома? Табуафси, мӕнӕ, уӕгъд, архайут. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фыццаг. Стӕй кӕд зӕххытӕ ссарат Уый бизнес. Зӕхх цы нӕ хъӕуы, зӕгъӕм, дӕумӕ, дӕумӕ куыдзи, мӕнӕн та рӕстӕг, мӕнмӕ куыдзи рӕстӕг мӕм нӕй, мӕ куыдзи ма архайынмӕ. Мӕн ахӕм куыст бакӕн, мӕ цӕмӕй мӕ куыдз арӕвдауа, разбас кӕна. Лӕггӕдтӕ, куыйтӕн лӕггӕдтӕ. Куыйтӕн лӕггӕдтӕ. Руслан. Ӕмӕ уыцы куысты мидӕг та мӕ цӕмӕй хуыздӕр, куыдтӕ уырыссаг ныхӕстӕ зӕгъон, качественную услугу предоставлять, и быть лучшим. Ма уӕд алцыдӕр рауайдзӕни. Ага. Руслан, гӕнӕн ис мӕ фӕстаг фарст, фӕлӕ йын ӕнӕрадгӕ нӕ уыдзӕн. Зӕгъ-ма, ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы, нӕ республикӕйы бирӕ ис ахӕм программӕтӕ, ӕхцайӕ дӕр чи фӕкӕсдзӕн, кӕнӕ цавӕрдӕр зонд чи бацамондзӕн амалхъомдзинады фӕндагыл ӕрлӕууын кӕй фӕнды, уыдоны. Фӕлӕ уыдӕттӕн ахӕм бюрократон бындур вӕййы ӕмӕ гӕххӕттыты бын фӕвӕййынц уыцы фӕнд кӕмӕ сӕвзӕрди, уыцы адӕм. Уый фӕстӕмӕ нӕ хӕцы амалхъомдзинадыл. Мӕ уыцы хъуыддагӕй дӕр сӕм мах фӕкӕсӕм. Мӕнӕ уыцы фӕн... Цӕмӕй гӕххӕттытӕ фӕкъаддӕр уой? Гӕххӕттӕ фӕкъаддӕр, уый мах, махӕй аразгӕ нӕу, фӕлӕ уыцы гӕххӕттӕ спълан кӕнын, сбӕлвырд кӕнын, уыцы хабӕртты мидӕг дӕр сӕм мах фӕкӕсӕм. Куыд ӕй загътон раздӕр, уыцы фӕндагыл чи слӕууа, махмӕ центр Мой бизнес-мӕ куы рбацӕуа, йӕ алы къахдзӕф дӕр ын сбӕлвырдӕй кӕндзыстӕм. Мемӕ Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг уын, Руслан. Сымахӕн бузныг, кӕй фӕхуыдтат. Цы фӕнд кӕнут, уый уӕ къухы бафтыд. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ӕрӕджы эксперттӕ ранымадтой сфӕлдыстадон адӕмы тыххӕй цымыдисаг хъуыддӕгтӕ. Фыццаджыдӕр ӕппынӕдзух сӕ хъуыдытӕ зӕххон адӕмимӕ не сты. Дыккаджы кӕд сӕ зондахасты кӕмдӕрты вӕййынц, уӕддӕр сӕ алыварс цы цӕуы, уый иттӕг хорз фӕуынынц ӕмӕ сын сӕ бон вӕййы раст аргъ скӕнын. Сфӕлдыстадон адӕмӕн нӕ вӕййы боны фӕтк, уарзынц иунӕгӕй уӕвын, нӕ тӕрсынц ногдзинӕдтӕ бавзарынӕй, кусынц, разӕнгард сӕ цы кӕны, ууыл. Иудзырдӕй, сӕрибардзинад сӕ сӕйраг дзырд у. Рӕсугъдӕй ер норвегиаг нывгӕнӕг Эдвард Мункы ӕмбарын райдыдтон, уый зындгонд Крик чи ныффыста, уый. Уӕвгӕ ма йӕм бирӕ ӕндӕр куыстытӕ дӕр ис. Фӕлӕ, зӕгъынц-иу, йӕ куыстытӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцыдысты, уӕд-иу сыл къахӕй фӕрацу-бацу кодта, йӕ цӕхӕрадонмӕ дӕр ма-иу сӕ аппӕрста, бонахаст сӕ бадзӕбӕх кӕнӕд, зӕгъгӕ. Мӕ нывтӕ сты къӕвда, хурмӕ, цъыфхъуаг, афтӕ-иу дзырдта сфӕлдыстадон адӕймаг. Фӕлӕ-иу уый хыгъд Мунк нӕ уарзта, исчи-иу йӕ нывтӕ ӕнӕзынгӕ фӕсфӕд къулыл куы ӕрцауыгъта, уӕд фӕстӕмӕ дӕр ма-иу сӕ балхӕдта, зӕгъынц, сымах саккаг не стут охыл. Уӕдӕ цавӕр хъуыддӕгты, хъуыдыты ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнкъарӕнты ахӕсты бахауынц нӕ студийы уазджытӕ та? Равдыст «Мимолетности» автортӕ. Экспозици абон байгом национ наукон библиотекӕйы ӕмӕ нӕ уыцы цауыл бафӕндыд йӕ рӕстӕгыл ӕрныхас кӕнын. Нӕ студимӕ фӕхуыдтам нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Сабанты Ирбег ӕмӕ нывгӕнӕг Хуыгаты Ритӕйы. Равӕрдтой ма дзы равдыстӕй зӕгъын, нӕ республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Кънаттаты Алиханты Аминӕйы куыстытӕ дӕр. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Диссаджы цымыдисаг номи о равдыстӕн мимолетности, зӕгъгӕ, цӕмӕй схуыдтат афтӕ? Мимолетностийӕн дӕр йӕ ныхас фӕзынди ӕртӕ азы размӕ. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй адӕймаг дӕр мӕнӕ афтӕ ӕнцонтӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ фена, ацы равдыст ӕууыл хъуыды уыдис ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ дӕр ма хъуыды кодтам, раст у ӕви нӕу, ӕмӕ ма рахъуыды-бахъуыды дӕр бирӕ фӕкодтам, фӕлӕ уӕддӕр уыцы ныхасмӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ иууылдӕр чи-иу ӕрбацыди равдыстмӕ дӕр, уыдон дӕр-иу уыцы хъуыдыйыл фесты ӕмӕ равдыст ахӕм ӕнцон уынынмӕ дӕр у. Мӕ адӕм дӕр кӕдон-иу сӕ нывтӕ уыцы бынаты равдисынц, нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ӕнцонтӕй йӕ йӕ уынӕгӕн, йӕ зрителӕн бавдисынц. Мӕйы ӕртыккаг хатт байгом ис, ӕртыккаг аз у. Алы хатт дӕр йӕ участниктӕ ивгӕ кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ нӕуӕг туг цы фӕзӕгъынц, ууыл архайӕм ӕмӕ алчидӕр йӕхи бавдиса. Фӕлӕ зындӕр дзы уый вӕййы, ӕмӕ иуӕй-иутӕ нывгӕнджытӕй кой кӕнын хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ввахс уой. Сӕ, сӕ куыстытӕ ӕмхуызон куы нӕ уой, афтӕ зӕгъӕм, ӕмхуызон, уый дӕр, зӕгъӕм, реализм, абстрактный ӕмӕ ма исты йедтӕ нӕ направленитӕй зӕгъӕм, фӕлӕ уӕддӕр сӕ архайд, цӕмӕй сӕ кусӕны хъуыддӕгтӕ ихуызон уой. Ӕмӕ адӕм дӕр Ермӕнӕ ацы равдыст ӕртӕйӕ сарӕзтам, нӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ кӕнӕм, ер алы куыстӕн дӕр йӕхи бынат ссардтам. Адӕм абон чи рбацыдысты, уыдон дӕр тынг фӕарфӕтӕ кодтой, зӕгъынц, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Иуӕй-иу куыстытӕ сӕ зӕрдӕйы тынгдӕр ныххаудысты. Уый тыххӕй мӕ дзы хӕхтӕ, цыдӕртӕ ма бирӕ цыдӕртӕ дзы ис. Алы адӕймаг дӕр йӕхӕдӕг йӕ бон ссара хорз хъуыддӕгтӕ уыцы куысты. Цы фена ӕмӕ цӕмӕ бакӕса, уый нӕ. Ирбег, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕртӕ азы, ӕртыккаг аз аразут ацы равдыст ӕмӕ дзы ома ног туг цӕмӕй равдисат, уый тыххӕй. Хардзау мӕм ӕркасти, зӕронд тугӕн дзы ма сархайыны бар нал вӕййы. Нӕ, ӕмӕ уый дӕр афтӕ дзургӕ у, фӕлӕ йе рзӕгъӕм мимолетности йӕ дзырд нӕ, мӕ йӕ дзырдмӕ гӕсгӕйӕ ахӕм адӕм ссарӕм, цӕмӕй ӕмхуызон, ӕмхуызон дӕр уый тыххӕй загътон, ӕмхуызон куысты мидӕг дӕр цӕмӕй уой, цӕмӕй сӕ равдысты мидӕг иу иннӕмӕй афтӕ ма зӕгъой ӕмӕ цӕмӕйдӕр выделяться кӕны, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ иууылдӕр иухуызон гармонично сты. Уый тыххӕй йӕ хъуыды дӕр уый тыххӕй у, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ дарддӕр дӕр ацы равдыстӕн йӕ куыст куыд нӕ ӕрлӕууа, уый мӕ фӕнды. Нӕ ныхасы райдайӕны афтӕ райдыдтам дзурын сфӕлдыстадон адӕймаджы тыххӕй, нӕ? Йӕ хъуыдытӕ, йӕ миддуне куыд хицӕн кӕны иннӕтӕй. Мама, Рита, дӕу фӕнды афӕрсын, цалынмӕ нын ды дзуапп дӕттай, уӕдмӕ та нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой дӕ нывтӕ ӕмӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ демӕ ныхас кӕндзыстӕм, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Рита, афтӕ рауайы мӕ куыст адӕймаг йӕхӕдӕг равзары, хатт та куыст равзары адӕймаджы. Ер дӕуӕн куыд рауади, сфӕлдыстадон фӕндаг дӕу равзӕрста ӕви дӕу бафӕндыди сӕрмагондӕй ныв кӕныны фӕндагыл ацӕуын? Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хъуыддаг, уыцы фӕндаг? Уыцы фӕндаг уыцы хъуыддаг равзӕрстон мӕхӕдӕг. Уый тыххӕй ма ӕрыгон чызг куы уыдтӕн, уӕд Дӕ зӕрдӕмӕ цыди, нӕ? О, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди ныв кӕнын. Мӕ-иу алы конкурсты дӕр-иу участвовать кодтон. Кӕсыс? Раст зӕгъгӕйӕ, мӕхи нӕхи куы цӕттӕ кодтам программӕмӕ, уӕд Рита агуырдтон интернеты дӕу тыххӕй, ӕмӕ дзы уыди фыст Хуыгаты Рита, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы сывӕллоны нывтӕ. Мыййаг дӕу уыдаиккой? Мӕхӕн нал хъуыды кӕнын, ныв кодтон скъола ахуырдоны. Фӕлӕ ныв кодтай, нӕ сывӕллоны Ныв кодтон. Иу хатт ма хъуыды кӕнын, иу конкурсы сныв кодтон. Зиан. Не зон. Чи нӕ хъуыды кӕн, иу седьмой къласмӕ цыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ныв кодтон хӕхтӕ, мӕсыгтӕ, мӕсыгты цур та зиан. Ирон литературӕйы. Ӕмфарны кӕйттӕ чындӕуӕд. Бирӕ цыдӕртӕ ныв кодтон, мӕсыг дӕр нал хъуыды кӕн. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы нывтӕ уынӕм, уыдон сты тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг аив. Пейзаж дӕр дзы, натюрморт дӕр дзы, уӕртӕ ирон национ нывтӕ нӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр тынгдӕр дӕ зӕрдӕ цавӕр темӕмӕ ӕхсайы, цы дӕ фӕфӕнды сныв кӕнын? Ӕз схъомыл дӕн Уӕллаг Фиагдоны. Мӕ хӕхтӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Мӕ уыцы хъӕу ӕз бирӕ уарзын. Бирӕ хорз бынӕттӕ дзы и, Цымытийы хуызӕн, Лосы хуызӕн. Кӕдон ма хъавын ныв кӕнын. Нӕ адӕм сты, нӕ уыцы нывтӕ? Дыууӕфазон мӕсыджы сныв кодтон, мӕ ма хъавын стылдӕр куыстытӕ ныв кӕнын ӕусы мӕсыгтимӕ. Ирбег, дӕумӕ мӕ фӕнды раздӕхын. Мӕнӕ цалынмӕ нывтӕм кӕсын, уӕдмӕ мӕм иу ахӕм хъуыды фӕзынди. Ам бӕрӕг у, стӕй йӕ мӕнӕ Ритӕ дӕр загъта, мӕсыгӕй фӕнды сныв кӕнын, лӕсы цавӕрдӕр нывтӕ нӕ, фӕлӕ иуӕй-иу адӕм нӕхӕдӕг дӕр фехъуыстаиккам уыцы ныхӕстӕ. Иуӕй-иу адӕмы афтӕ нывы цур лӕудзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, хирӕй цы у, зӕгъгӕ. Иннӕ та йӕ цуры сахатгай лӕудзӕни, мӕнӕ диссаджы цыдӕр. Ӕмӕ дзы иутӕ дӕр нӕ фидауынц кӕрӕдзимӕ, иннӕтӕ дӕр нӕ фидауынц. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕуыннӕ? Адӕймагӕй уал фыццаг рӕстӕджы дӕр уал хъуамӕ йӕхӕдӕг ахъуыды кӕна, йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы. Иуӕй-иутӕ цӕгӕйдӕр йӕ бон уымӕ бирӕ дӕр лӕууой, цӕуылдӕр хъуыды кӕной, кӕмӕн йӕ хуыз йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕмӕн йӕ мидӕг цы нывтӕ ис, уыцы куысты мидӕг, уыдонмӕ кӕсы. Йе рмӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр адӕймагӕн йӕ хъуыдыйы хъуамӕ уа, йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы. Ӕмӕ уыдоныл йӕ райдауӕнӕй куы нӕ ахъуыды кӕна ӕмӕ куы нӕ уарза, йе мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Ритӕйӕн йӕ куыстыты мидӕг бирӕ хорз переходтӕ, уӕдӕ хуызӕй дӕр арӕзтытӕ, цыдӕртӕ. Нӕ? Хъӕздыг ахорӕнтӕ сты. О, ӕмӕ уыйас куыстыл, уыйас рӕстӕг фӕныв кӕны, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕймаг ӕрлӕудзӕнис ӕмӕ бирӕ хъуыды кӕндзӕнис, ракӕс-бакӕс кӕндзӕнис ахӕм куыстытыл, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр адӕймаг ӕрлӕудзӕнис. Ну, кӕдфӕнды дӕр уыдис афтӕ, ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ тох кӕнынц. Иу кӕцы не мбары равдысты мидӕг цӕмӕ ӕрбацыдис, иннӕ та йӕхи хъуыдыйадӕй ӕрбацыдис, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕй фена исты куыст, кӕд ын йӕ зӕрдӕмӕ исты фӕцыдис, уӕд та йӕ бон ме лхӕнгӕ дӕр бакӕна. Ахӕмтӕ дӕр тыххӕй дӕр лӕууынц, мӕн ацы куыстмӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Людӕ, ӕхсын мын нӕ бакуымдта нӕ уазӕг, фӕлӕ уӕддӕр цахсдзынӕн. Хорз, ӕндӕрхуызон дӕ фӕрсын уӕд. Сабанты Ирбег, нывгӕнӕг, зӕгъӕм, ӕрлӕууыди Малевичы сау квадраты раз. Цы дзы уыны? Ай цы у, цы сныв кодта, ӕви дзы цыдӕр диссӕгтӕ уыны? Ну, йӕ растдӕр куыд уыдзӕни, зӕгъын, адӕймагӕн йӕ куыстмӕ уыйас хъуамӕ ма кӕсай ӕмӕ дын йе рхауи фылдӕр фӕцӕуа дӕ зӕрдӕмӕ. Куыстмӕ хъуамӕ куыддӕр йӕ адӕймагӕн йӕ мидӕджы ацы хъуыдиат хъуамӕ уа, цӕмӕй уарзы уыцы куыст ӕмӕ уӕд ын уӕлдай у, цы дзы арӕзт ис. Ер Малевичӕн сау квадрат, цы дам у, нӕ, афтӕ куы фӕзӕгъынц. Ер мӕхӕдӕг дам ахӕм уыйас сныв кӕндзынӕн, фӕлӕ афтӕ дӕр нӕу раст. О, афтӕ раст нӕу, уый тыххӕй мӕ уый уыди фыццаг. Уый уыди фыццаг, кӕцы нын ныв кодта уыцы куыст. Ӕмӕ уыйас адӕмӕн, фӕцӕгӕн, уыцы дзырд фӕзынди ӕмӕ цӕй тыххӕй йӕ сарӕзта, цы дзы ис, фӕлӕ ахӕм ныхӕстӕ уыди ӕмӕ ӕндӕр куыст дзы уыдис, кӕцы сахуырста. Мӕ уый тыххӕй дзурын байдыдтой. Ма афтӕ та зӕгъӕм, ер нӕ бӕззыди, кӕнӕ цӕй тыххӕй аразы, уый хорз у. Нывгӕнӕджы тыххӕй куы дзурой, Куы ницы дзурой, уый ӕвзӕрдӕр у. Фӕлтау дзургӕ кӕнӕд, ӕвзӕрдӕр дзурӕд. Стӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи рӕстдзинад и. Чидӕр дзы уыны хорз, чидӕр та нӕ. Иу дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ды раст нӕ дӕ, иннӕмӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕй афтӕ зӕгъӕн, ды раст нӕ дӕ. Раст нӕй, мӕ хорз дӕр нӕй, уый тыххӕй нӕй дзурӕн. Уый тыххӕй мӕ алы адӕймагӕн дӕр ихатмӕ зӕгъын йӕхи уарзти куыстмӕ дӕр. Ӕмӕ куы нӕ уарза, мӕ куы нӕ мбара, уӕд дзургӕ кӕндзӕнис. Куы йӕ уарза, уӕддӕр дзурдзӕнис. Уадз мӕ фӕлтау дзургӕ кӕна. Хъусӕй лӕууыны бӕсты. Ирбег, кӕддӕр афтӕ загътай, ӕмӕ, зӕгъгӕ, дзаума куыд у, афтӕ йӕ куы сныв кӕнай, уӕд цымыдисаг нӕ уыдзӕни. Хъуамӕ йӕ ӕндӕр хуызы равдисай адӕймагӕн. Йе цы миниуӕгыл нывгӕнӕджы, ӕрыгон нывгӕнӕджы сахуыр кӕнӕн и ӕви уый Хуыцауӕй лӕвӕрд у? Мӕнмӕ гӕсгӕ сахуыр и гӕнӕн, ну, зынтӕй иуӕй-иутӕн фӕзыны йӕ хъуыдыйадыл. Уый тыххӕй ма адӕймаг кусгӕ фылдӕр куы кӕна, уӕд фылдӕр архайы, фылдӕр цӕуылдӕр хъуыды кӕны ӕмӕ йӕ нывы мидӕг ивгӕ кӕны. Ӕмӕ уымӕй фӕцӕгӕн нывгӕнӕг дӕр хорз, уый тыххӕй мӕ кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ агургӕ кӕна. Агургӕ куы кӕнай, уӕд дӕхицӕн бӕрзӕндтӕм дӕр фылдӕр ӕмӕ тагъддӕр ссӕудзынӕ. Куы нӕ дӕ ницы хъӕуы, уӕд та дӕ бынаты куыд уыдтӕ, афтӕ баддзынӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ размӕ цӕуай, хъуамӕ дӕ исты хъӕугӕ дӕр кӕна. Кусгӕ кусын уӕдӕ дӕ зӕрдӕмӕ дӕ куыст куы нӕ цӕуа, уӕд ӕй цӕй тыххӕй араз. Ахӕм хъуыдытӕ дӕр дӕ сӕр уыйас хъуамӕ ма уой. Хъуамӕ дӕ куыстмӕ кӕдфӕнды дӕр зӕрдӕимӕ, хорз хъуыдытимӕ бацӕуай, цӕмӕй дӕ хъуыдытӕ дӕр хорзырдӕм цӕуой. Ныртӕккӕ Ирбегӕн нывтӕ уынӕм, уый дӕр ма зӕгъӕм, на телевизормӕ кӕсдӕн. Юра, цы фӕрсыс, уый бафӕрс. Фӕрсинаг цалынмӕ зӕгъын, Ритӕ ӕнкъард кӕнын райдыдта, уӕдмӕ. Ритӕ, зӕгъ-ма, афтӕ загътай, сывӕллон ма куы уыдтӕ, уӕд райдыдтай нывтӕ кӕнын. Ӕмӕ мыййаг уӕ бинонтӕй ма исчи уыцы куыст кодта ӕви дӕхӕдӕг фӕцалхтӕ? Мӕ мад кӕддӕр ныв кодта. Кӕддӕр цӕмӕ? Рагӕй, рагӕй ныв кодта. И фӕстӕ райдта хуыйын. Уӕддӕр сфӕлдыстадмӕ здӕхт. Ӕмӕ уӕддӕр сфӕлдыстад. Ныр та судзин мӕндахӕй нывтӕ кӕны. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Рита Ермана, нывгӕнӕг цалынмӕ йӕхи почерк кӕй хонынц, нӕ уый не ссара, уӕдмӕ цавӕр хъынцъымты сӕрты ахизы, цавӕр къуылымпыдзинӕдты, зӕгъӕм, мӕнӕ иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ ахуыр кӕныны фӕтк, мӕнӕ уын, зӕгъӕм, цы бацамонынц институтты, аивадон училищеты, хъуамӕ уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ ныв кӕнай. Фӕлӕ уӕд дӕхӕдӕг цы зӕгъынмӕ хъавыс, уый сӕфгӕ нӕ кӕны? Уый сӕфгӕ нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй дӕхӕдӕг исты ӕрхъуыды кӕнай, цӕмӕй дӕуӕн дӕ почерк фӕзына, уымӕн хъӕуы Рӕстӕг ын хъӕуы. Рӕстӕг дӕр нӕ, фӕлӕ Фӕлтӕрддзинад. Дӕхиуыл кусын дӕр хъӕуы. База. Бындур. Бындур. Бындур о хъӕуы. Ма уыцы бындур куы нӕ базонай, уӕд цы фӕндӕр кӕнай, уый уыдзӕн зылын, куыдӕй, куыдӕй зӕгъон, зылын мылынтӕ. Хъуамӕ уал, хъуамӕ уал дын уа базӕ, и фӕстӕ базӕмӕ гӕсгӕ уже бирӕ куы кусай, бирӕ рӕстӕг куы рацӕуа, ис ма ахӕм ныхас, куыдӕй зӕгъон? Зӕгъай, куыд у? Наа. Цӕмӕй дӕ почерк фӕзына, уымӕн хъӕуы кӕнын бирӕ копитӕ. Копитӕ. Ма бирӕ копитӕ куы кӕнай, уӕд уыдонмӕ гӕсгӕ кӕм гӕнӕнимӕ иу нывгӕнӕджы почеркӕй иу цыдӕр райсай, иннӕ фӕстӕ иннӕ исты нывгӕнӕгы почеркӕй Фылдӕр хъуамӕ уынгӕ дӕр кӕнай. Фылдӕр кусын хъӕуы ӕмӕ фыссын хъӕуы алыхуызӕн художникты. Уӕд къух дӕр ахуыр кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ир нывгӕнӕг дӕр уӕд, куыдӕй зӕгъӕм, нӕ йӕхӕдӕг уыйас нал ӕрхъуыды кӕндзӕнис. Нӕ? Ӕмӕ уый тыххӕй алчидӕр уал ахуыр нӕ фӕкӕны. Иуӕй дӕ бон у, цӕгӕй дӕр мӕнӕ Ритӕ куыд зӕгъы, иуӕй гыццыл дӕ бон у райсай, иннӕмӕй гыццыл цыдӕртӕ райсай. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕхицӕн дӕр цыдӕр хъуыдытӕ кӕдӕмдӕр цӕудзысты, афтӕ зӕгъӕм. Ирбег, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕн, фӕлӕ ма нӕ уӕддӕр фӕнды ракон режиссертӕй, цӕмӕй нын равдисой Аминӕйы нывты дӕр, уымӕн ӕмӕ уый абон ам нӕй. Ма нын хӕрз цыбырӕй зӕгъ, цӕмӕй хицӕн кӕны Аминӕйы сфӕлдыстад та? Цымыдисагӕй дзы цы мӕнӕй ныртӕккӕ уынӕм йӕ Цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд? Хъусӕм дӕм, Ирбег. Ну, зӕгъӕм ӕй, Аминӕ дӕр йӕхи агуры куыстыты мидӕг. Мӕнӕ цӕй тыххӕй дзырдтам, йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уый дӕр ивы, йӕ куыстытӕ дӕр ивынц, йӕхи уыны иу стилистикӕ, иннӕйы, алы куыст дӕр, фӕлӕ уӕддӕр йӕ стилистикӕ уымӕн йӕ ном дары, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ алы куысты мидӕг дӕр уӕддӕр йӕ къухы вдыст и, алы куыстӕн дӕр йӕ зӕрдӕ цӕуыл ӕвӕры, уый йӕ бон алывӕрсыг нывтӕ кӕны. Йе зӕгъӕм, профессионал нӕ дӕн, ӕппындӕр барнӕдӕр ныв кӕнынадмӕ, фӕлӕ мӕ афтӕ кӕсы, йӕ куыстытӕ цыма алывӕрсыг сты. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг хъыгагӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Бузныг. Ӕмӕ ма равдыстыты нымӕцыл бирӕ ӕфтӕд фидӕн азты дӕр стыр бузныг. Бузныг. Уӕдӕ программӕйы кӕронбӕттӕны та нӕ фӕнды быронӕй аивады тыххӕй зӕгъын нӕ фӕрӕдыдыстӕм. Ис ахӕм адӕм хӕцъилтӕ, къӕцӕлтӕ, дуры згъӕлӕнтӕ, сывӕллоны саст хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хауӕццӕгтӕй сырдты ӕмӕ мӕргъты сурӕттӕ чи кӕны. Ӕмӕ уын уымӕ ныртӕккӕ ӕвдисӕнтӕ ӕрхӕсдзыстӕм. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, зӕгъӕм, уыдон. Ацы ран уӕм кӕд афтӕ кӕсы ӕмӕ цӕргӕсы сӕр ауыгъд ис къулыл, уӕд, уӕд рӕдыйут фыццаг бакастӕй о, фӕлӕ иу цалдӕр санчъехы иуварс куы акӕнай, уӕд цӕргӕсы сӕр бӕрӕг дӕр нал фӕдары. Бӕрӕг фӕдары, цӕмӕй конд у, уый. Кӕнӕ та мӕнӕ иннӕ маргъ, раст цыма хӕдзарон фосы ривӕддоны быруйы ныртӕккӕ абадт, афтӕ зыны. Цалынмӕ йӕм хӕстӕг нӕ бацӕуай, уӕдмӕ иуварсӕй бакӕсгӕйӕ та ацы инсталляци дӕр маргъмӕ ницы бар фӕдары. Мӕнӕ уынӕм ныртӕккӕ диссаджы цавӕрдӕр нывтӕ кӕны ӕцӕгӕйдӕр нӕ? Кӕс-ма, уӕртӕ. Цы нӕ фендзынӕ, уый иу ахӕм нал баззад. Уӕдӕ цы зӕгъдзынӕ дидинӕгыл цы мыдыбындз абадт, уымӕй та? Аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕйӕ дарддӕр ницы. Афтӕмӕй та дидинӕджы зӕнг дӕндӕгты хсӕн щеткӕ йеддӕмӕ ницы у. Мыдыбындз та зӕронд ӕмӕ саст хъазӕнтӕй конд. Ӕмӕ ма ахӕм дӕнцӕджытӕ быронӕй нывгӕнӕджы къухы бирӕ ис. Ӕвӕдза, адӕймаг курдиаты хицау куы уа, уӕд раджы уа, ӕрӕджы искӕд йӕхи рабӕрӕг кӕндзӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ изӕры фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ма уыл ӕнӕмаст рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Эфир бацахсыны рад ӕрхӕццӕ информацион службӕйӕн. Гъемӕ уын хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнӕнт. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.